Tapi ureueng teungoh suboh bèk neupeugah manam. Allahu Akbar. Kenapa cit meunan kah suboh nyoe kah? Beuklam jelas geupeugah Teungku. Lôn peugah manam, kadang singoh, kadang singoh. Mudah rezeki beurangkat umrah. Amin. Trok bak Ka'bah Madinah meuseumayang pinah awak India. India mazhab Hanafi. Oh, hana sah. La yasih, la yasih. Pokoknya hana sah. Aina antum, antum, aina antum? Indonesia. Indonesia Syafi'i. Syafi'i. Ana India Hanafi. Tak paham? Pokoknya hana sah. Kai peugah jih Hanafi, mantong pokoknya hana sah. Makanya meunyoe ka tateupeue, ha mungken tapeusalah gob. Lagèe baca tahiyat meumat-mat neujaroe sah seumayang, tapi meumat-mat jih setiap bertemu kalimat Allah. At-tahiyatul barakatuh salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah. Setiap bertemu kalimat Allah, dia hukum lé phon mana-mana. Meunyoe hawa mat-mat payah meurunoe, kiban huköm mat-mat, bèk ka mat-mat gob, mat-mat tanyoe. Nyang meunyoe iteumé lé aneuk miet ong nyang cèk-cèk iteugob. Malam nyang mulia nyoe, taduek bak teumpat nyang mulia, tarayakan hari kelahiran Nabi nyang sangat mulia. Karena na mandum hari-hari besar di dalam Islam karena dengan nanya Rasulullah. Maka uroe-uroe nyang teuleubeh, malam-malam nyang teuleubeh, na padum malam, na padum uroe. Nyang pertama Jumat. Ngon Jumat Sayyidul Ayyam, panghulée segala uroe, panghulée segala malam. Nyang kedua Lailatul Qadar, malam Lailatul Qadar. Nyang keulhèe malam Nisfu Sya'ban. Nyang keupeuet malam Asyura, 10 Muharram. Nyang keulimong malam 27 Rajab. Nyang keunam malam dua uroe raya. Nyang keutujôh malam 12 Rabiul Awal. Nyan tujoh malam, malam nyang teuleubeh dan uroe-uroe nyang teuleubeh. Di antara tujoh macam tujoh malam tersebut, nyang paleng teuleubeh malam 12 Rabiul Awal. Karena na 27 Rajab karena na Rasulullah, na dua uroe raya pun karena dengan lahir Rasulullah. Na Nisfu Sya'ban pun karena dengan na Rasulullah. Dan ubena hari-hari besar dalam Islam dan bandum karena dengan lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Termasuk na 17 Agustus karena na Nabi. Seandai hana Nabi, meu-17 mantap. Tapi pakon merayakan hari lahirnya Nabi mantong nyoe-nyoe kon. Mantong meuatrek-atrek. Adak takhauri tasie manok tu dua boh. Nyang ti manok, manok teungiek-ngiek tasie. Hai manok potong, talek hai blong manok nyan. Maka jih berasa senang dan bahagia dengan lahirnya Rasulullah. Bèk meurasa mantong nyoe-nyoe kon, pujiet Tuhan, pujiet Tuhan, mantong pikiran nyan bak tanyoe. Jadi makanya peureulèe tanyoe menimba ilmu pengetahuan. Cari ulama. Cari guru-guru, tanyakan pada mereka. Allah sendiri pun geutanyong, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Tanyakan olehmu pada ahli zikir jika kamu belum mengetahui. Tanyong bak ureueng muphom meunyoe tanyoe hana muphom. Nyan ayat nyan keu ayat dalil ikot mazhab nyan. Jadi, meunyoe jikalau na bahasa tanyoe, lôn hana lôn ikot seulaén Quran ngon hadis. Bahasa beutôi, masa udeb salah. Bahasa beutôi nyan. Nyang lôn ikot cuma Quran ngon hadis, nyang laén hana lôn ikot. Bahasa beutôi, masa udeb salah. Nyang peuteubiet bahasa nyan, nyang lôn ikot Quran ngon hadis, nyan bahasa nyan nyang jiteubiet bak Imam Syafi'i, bak Imam Maliki, ureuëng udeb lé sahabat. Gobnyan hana peureulée ikot laén, langsong bak sahabat, sahabat langsong bak Nabi. Tanyoe uroe nyoe hanjeuet, payah tanya bak ulama. Umpama contoh meunoe, ummi na suami. Jadi suami jak u keudè bloe ié galon, ié galon nyang rayeuk nyan. Jadi ipuwoe ié galon u rumoh, ipeuduek bak pintoe, ummi pinah tutôp, neujép laju langsong. Nyan meunyoe neujép laju langsong, neupinah tutôp, neujép langsong, dua kemungkinan na. Meunyoe kon maté, buhuk. Karena langsong galon labah neuculok. Tapi karena ummi ureuëng punya pikiran yang tinggi, na IQ, ummi cok cangkir, cok glah. Cok glah, bila saja tunggeng dalam cirik ilée. Tunggeng lam cirik, dari cirik tunggeng keu glah, dari glah baru masuk mulut. Jadi, galon itu Al-Quran, galon itu hadis, cangkir itu ulama. Maka masuklah air melalui cangkir, masuk mulut. Cok Quran melalui ulama, bék boh makna keudroe. Keuretak tanyoe jak boh makna Quran nyan, meutabeuet mantong bak sampéng tu. Keuretak tanyoe nyan. Meunyoe bak hafai Quran, aneuk miet jih. Boh makna Quran soe nyang na muphom nyan? Dah teupeu dah makna, makna Quran nyan dari waw, waw mantong dum makna, na waw beumakna dan, na waw beumakna ma'a. Soe nyang paham nyan? Nyang paham ata nyan, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Ureuëng-ureuëng nyang ka geubri deurajat tinggi lé Allah. Reutak tanyoe, alhamdulillah, ka jeuet tabeuet, alhamdulillah. Bék jak boh-boh makna Quran keudroe. Nyoe pih taboh makna Quran, pih tanyoe kon keudroe, dah tai tuléh lé kan depak ata dakwi nyan. Dakwi ngon Arab, dakwi makna. Jadi, makanya, geutanyoe nyoe peureulée ikot ulama, meunyoe memahami kiban teuntang isi maulud. Man meungkôt Nabi na geumaulud, meunyoe tanyong Nabi dang geumaulud, ya pasti na. Sahabat geutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma isnin?" "Ya Rasulullah, kenapa engkau puasa hari Senin?" Nabi jawab, "Dzaka yauma wulidtu, hari Senin hari lahirnya ulun, maka ulun puasa." Malôn neutanyong, puasa Senin mantong na inoe peue hana lé? Mantong. Asal puasa Senin dari mana? Karena Nabi neupuasa, neupeurayeuk uroe lahé droe Nabi. Enteuk tabicarakan asal puasa Hameh enteuk dua, nyan ata keudua, nyoe ata keusai lé. Pakon na puasa Senin, pakon na puasa Hameh enteuk. Sabab puasa sunat Senin, Hamis. Asal puasa Senin karena Nabi neupuasa, neupeurayeuk uroe lahé droe Nabi. Saboh. Nyang keudua, keu dalil meuulang-ulang perbuatan pada satu perbuatan berulang-ulang hari, berulang-ulang tahun, itulah Senin. Setiap Senin puasa, setiap Senin puasa, setiap Senin puasa. Berarti setiap Rabiul Awal maulud, setiap Rabiul Awal maulud, setiap Rabiul Awal maulud. Bèk enteuk Nabi sigoe lahé, peue jeuet tamaulud tiep-tiep thon? Kan aneh pertanyaan nyan. Nabi geupuasa Senin. Berarti setiap Senin puasa, setiap Senin puasa. Berarti setiap datang 12 Rabiul Awal maulud. Maulud. Nyang keu dalil bahwa satu ibadat berulang-ulang waktu. Itu keu dalilnya Senin. Nyang keudua, Nabi neupeurayeuk uroe lahé droe Nabi deungon puasa. Tanyoe ngon peue? Ngon pajoh bu. Kan beda. Nabi neupeurayeuk uroe lahé droe Nabi ngon puasa. Itu peujeuet ngon pajoh bu. Itulah ulama. Ulama neukalon, Nabi merayakan hari lahirnya Nabi dengan puasa. Puasa ibadah bukan? Ibadah. Berarti bi makanan keu fakir miskin pun ibadah. Ci neukalon dalam maulid, peue na buet nyang geularang, peue buet nyang geuyue lé Allah. Pertama ilée. Pertama, tagun makanan dari rumoh, peuteubiet u masjid, peuteubiet u meunasah, peuteubiet u surau, peuteubiet u dayah. Bi makanan keu fakir miskin barang geuyue, kon barang geutham. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. Bi makanan keu fakir miskin barang geuyue, kon barang geutham. Apalagi na sidroe hamba Allah dikhanduri keu sidroe hamba Allah nyang laén, ibi makanan keu ureuëng laén, tapi makanan nyang keusukaan gobnyan. Soe nyang bi makanan keu ureuëng nyang laén nyang suka deungon makanan nyan, rasa geumbira deungon makanan nyan, maka ureuëng bi nyan geupeuhareuem tuboh tamong neuraka lé Allah. Ci bi makanan keu ureuëng, makanan nyang seunang gobnyan. Man watée tabi makanan keu ureuëng, watée geubuka rantang tanyoe, "Oh ya Allah, udeueng wat teunyue-nyue, si manok teuplah peuet." Seunang geu-eu lé ureuëng, "Alhamdulillah ya Allah." Nyan ureuëng nyang khanduri nyan geupeuhareuem tuboh lé Allah tamong neuraka uroe kiamat deungon beureukat khanduri. Nyang keudua, teubiet dari rumoh jak baca seulaweuet. Seulaweuet geuyue peue geutham? إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Bahwa sesungguh Allah, malaikat Allah berselawat kepada Nabi, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai orang-orang yang beriman, berselawat kepada Nabi dan sampaikan salam kepada Nabi. Allah seulaweuet keu Nabi, malaikat seulaweuet keu Nabi, barô geuyue bak tanyoe. Allah geuyue seumayang bak tanyoe. Allah na seumayang? Peue tahu? Hana. Allah geuyue puasa bak tanyoe. Allah na puasa? Hana cit. Allah geuyue zakeuet bak tanyoe. Allah na zakeuet? Hana cit. Allah yue haji bak tanyoe. Allah na haji? Hana cit. Tapi di saat Allah perintah salawat kepada Nabi, leubeh awai Allah lakukan barô geuyue bak tanyoe. Allah sendiri nyang khalek geupeurayeuk Nabi Muhammad. Peue jeuet tanyoe nyoe meurasa nyoe nyoe kon keu Nabi? Allah sendiri geumeuseulaweuet keu Nabi. Cuma beda seulaweuet Allah deungon tanyoe, meunyoe dari Allah geupeunan rahmat, dari malaikat geupeunan maghfirah, dari tanyoe geupeunan doa, seulaén tanyoe geupeunan tasbih. Empat. Dari Allah, rahmat. Dari malaikat, maghfirah. Dari tanyoe, doa. Seulaén tanyoe, tasbih. Teuma jeuet tameudoa keu Nabi nunggu. Meunyoe han jeuet meudoa keu Nabi, keupeue doa lheueh azan? Ci baca doa lheueh azan, na rôh keu Nabi peue hana? اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة. Keu soe nyan? Keu Nabi Muhammad. Makanya, bék meunyoe-nyoe kon keu Nabi. Bék nyoe-nyoe kon keu Nabi. Teuma teungku peue jeuet watée wafeuet Nabi hana samadiyah. Pakriban tasamadiyah wafeuet Nabi, meumalaikat hana geutamong lam kubu Nabi. Nyang geutamong malaikat lam kubu Nabi, gata meunyoe, "Man rabbuka?" Teuh Tuhan, "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyuka?" Teuh Nabi. Hai cit gadong Nabi pun tanyong malom. Malaikat hana geutamong, kiban tasamadiyah. Enteuk lôn peugah samadiyah poh 12 watée enteuk. Ah, bukan nyoe ilée. Jadi, makanya, óh peuteubiet makanan dari rumoh uroe Maulud, pertama menyediakan makanan. Berarti ibadah. Keudua, teubiet keunoe baca shalawat, ibadah. Nyang keutiga, sambong silaturahim. La tadkhulul jannah man qata'ur rahim, tidak akan masuk syurga orang memutuskan silaturahim. Berarti ngon sebab tapeugah maulid, meusambong silaturahim balek. Na mak kakak nyang na di Meureudu, ka geujak dari baroe ka keunoe. Geuteupeue adék maulid. Ha, ka geumé aneuk-aneuk, ngon aneuk-aneuk meuteukhan Chevrolet geuba. Untuk keunoe hari maulid ka nyang meuteukhan mé-mé meulasah deh. Tapi alhamdulillah, alèh nyan ngon seubab khanduri maulid kamoe kunjong-kunjong, meurumpok bak teumpat maulid, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pat tinggai inoe?" "Lôn di Jakarta." "Oh, alhamdulillah, peue keureuja idéh?" "Peumaih lôn keureuja idéh na keu bacut sapu." "Pajan woe?" "Barô lôn ék peusawat, lôn teupeu na maulid gampông." "Alhamdulillah, ka trép hana lôn eu lé nyoe, alhamdulillah." Berjabat tangan, musafahah. Malah mak-mak jaroe nyoe pahala banyak. Meunyoe meurumpok ngon sabe-sabe seiman seagama, meujok-jok jaroe. Bersalam-salaman boleh. Teungku, meunyoe lheueh seumayang jeuet salam, boleh. "Assalamualaikum Allah, assalamualaikum Allah." Plak jok jaroe, cok ju. Bèk, oh, bid'ah. Bèk, cok ju. Lheueh saleuem, "Assalamualaikum Allah, assalamualaikum Allah." Paih jamé dari Bandung. Ijok jaroe. Cok ju. Boleh salam setelah, bersalaman sesudah salam boleh. Yang kedua, lheueh kamat lam masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Teungoh baca-baca doa, ka jamé ka jok jaroe lom. Cok lom. Boleh. Lheueh seumayang boleh, lheueh kamat boleh, nyang tak boleh lheueh takbir. Allahu Akbar. Nyan han jeuet. Nyan han jeuet. Makanya apalagi lagèe nyoe, leubeh-leubeh lagak lom. Meunyoe meurumpok lebaran, uroe-uroe raya, assalamualaikum. Soe nyang jok jaroe phon, pahala 90. Nyang jok jaroe pahala 90. Nyang preh 10. Maka jih taeu hana peuprek-prek droe, awak 10 nyan. Igob meunyoe ngon jamé mak awai-awai, "Assalamualaikum, waalaikumsalam." Langsong jok jaroe. Nyang jok nyan 90 pahala, nyang preh 10. Tapi meunyoe ureueng ka paham, pasti, "Assalamualaikum, waalaikumsalam." Langsong geujok. Pakon? Karena yang mulai itulah yang banyak pahalanya. Sama seperti posisi wakaf. Dulu, keramik masjid pernah geuboh lé ureueng awai. Pernah geuboh keramik awai lantai masjid. Tapi keramik nyan lambat laun berselang tahun, maka keramik nyan hana göt lé ka. Pokok jih hana lé cemerlang lah. Jadi 2025, panitia masjid ka peugah peuman soe na pingin wakaf keramik masjid. Bloe dari Medan sineuk 2,5 juta. Mandum sumbang, sumbang, sumbang. Na nyang niet keu mak, na nyang niet keu ayah, na nyang ka niet keuluwarga, na nyang ka niet keu aneuk, siuroe teupeu. Nyan nyang di bawah nyan ditimpa oleh panitia. Ditimpa, yang di bawah itu siapa punya? Punya ulôn. Ulôn jangan bersedih, yang lebih banyak pahala ulôn karena ulôn di bawah. Kan ulôn nyang mulai, meunyoe hana lôn mulai ulôn, mulai ureueng laén. Tidak. Itulah kau yang mulai, bukan kau mengakhiri. Kau yang mulai, kaulah yang banyak pahalanya. Ya, mak? Maka jih watèe masjid dibangun laén ditimpa punya tanyoe, tanyoe merasa senang karena yang paling di bawah itulah yang paling banyak pahalanya. Nah, ini kon beumaté han kujok lé meuseujid nyan. Cukup sakét até ku. Ata dok ku miyueb iboh. Ibaroh ipeuduek. Ata gob wateuh ipeuduek. Sabab ata gob bukan demikian. Karena yang paling di bawah paling banyak. Sama seperti masjid. Masjid dibangun thôn 80 saboh. 2020 saboh. Nyang le beureukat nyang thôn 80. Pakon? Karena dari semenjak tahun 80 dalam masjid itu disebut nama Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Thôn 80 ka su kalimat tauhid dalam masjid nyan. Nyoe masjid nyoe 2020 baru su. Soe awai meusu boleh deh. Awai 2020. Maka meunyoe double di antara dua masjid, yang mana yang banyak keberkahannya? Yang paling tua. Masjid yang paling tua itulah yang banyak keberkahannya. Karena masjid nyan yang lebih awai geuseubut nama Allah. Nah, jadi posisi wakaf sama lagèe bunoe. Nah, maka jih bèk bersedih-sedih, jok ju, makin di barôh makin banyak pahala. Akhirnya melakukan ibadah bersalam-salaman, sambung silaturahim uroe Maulid, banyak pahala. Maka uroe raya, jok ilèe bak awai, bèk preh. Dan pun meunyoe tanyoe lebaran, bèk na istilah rayeuk lôn, rayeuk lôn, bèk. Sering ikheun hana neuwoe gob bak adék droeneuh keudéh u Meureudu. Peue? Woe bak jih, tuha lôn. Awai tuha lôn, jih baroesa lahé mantong. Kon jih jak bak lôn. Padahai kadang adék posisi stroke, posisi lumpuh, jangan membesarkan diri. Nyoe keuh nyoe nyang dirasa lé Iblih. Neukheun lé Allah, malaikat sujud keu Adam. Geuisyarah sujud. Iblih sujud keu Adam. Han. Rayeuk lôn. Rayeuk lôn. Ana khairun nas, lôn leubeh gèt daripada manusia. Han lôn tem sujud. Han lôn tem sujud. Rayeuk lôn kheun Iblih. Nah, wajéb meunyoe kakak-kakak abang han tem woe bak adék, geupeugah rayeuk gobnyan, nyan. Sebut keudroe cu. Hah? Kecuali, makanya kadang kakak sakit, adik sakit, sambung silaturahim, bisa saja umur nyang na tinggai menjadi berkah karena tanyoe sering sambung silaturahim. Nah, maka bak peubuet maulid nyoe ada tiga momen. Pertama, peuteubiet makanan, yang kedua, baca salawat, yang ketiga, sambung silaturahim. Ketiga-tiga na geuyue peue hana? Geuyue, jadi pakon meunyoe nyoe kon? Nyang keu nyan, nyang keu peugah. Nyang na dua peugah, nyang ka keuh nyang goh bèk lé. Beumeurasa seunang deungon lahé Nabi. Maka nyang pertama lé Jumat, uroe nyang teuleubeh Jumat. Pakon Jumat leubeh? Karena man mata yaumal jum'ah au lailatiha rafa'a anhu adzabal qabri. Soe nyang meuninggai uroe Jumat adakala malam Jumat, geuangkat azab kubur lé Allah. Tapi beujumat. Masalah tanom malam Sabtu nyan laén kasus. Nyoe bicara meuninggai, kon bicara tanom. Nah, berarti meunyoe meunan peugah teungku, lôn woe nyoe lôn jép Baygon tu. Nyan bloe maté kheun. Nyoe nyang meuninggai uroe Jumat lagak. Nah. Soe nyang meuninggai uroe Jumat geuangkat azab kubur. Nyoe nyang geuangkat azab kubur. Sabab lam kubur na dua, na azab, na fitnah. Jadi beugeuangkat azab, beugeuangkat fitnah. Nyang pertama nyang maté uroe Jumat. Nyang pertama. Nyang kedua, membiasakan membaca surat Al-Muluk tiap malam. Tabarakalladzi biyadihil mulku. Siapa yang tiap malam membaca surah Al-Muluk, apabila dia mati, masuk kuburan, Allah angkatkan fitnah kubur dan azab kubur. Yang ketiga, sering membaca doa di akhir tasyahud. Hamidum Majid, jangan salam, bèk lé saleuem. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Baru saleuem. Insya Allah meunyoe maté Allah angkat azab kubur dan fitnah kubur. Itu antara lain. Makanya Jumat banyak kelebihan. Tanyoe ureueng agam, Jumat bèk neutinggai. Ureueng inong hana wajéb Jumat. Teukeudi neujak hana payah seumayang leuhô. Teukeudi neuseumayang hana payah seumayang leuhô lé. Tapi uroe hana wajéb, teukeudi neujak sah. Neueu lakoe hana jak lé, neutuka jak keudeh. Hah? Neujok daster keu lakoe, neujak rot masjid. Neukheun bak lakoe, memang rot jikeuneuk jok keu inong roh nyoe. Kamoe agam, lhèe goe Jumat tinggai meuturot-turot tanpa uzur, nyan geucap munafék lam até. Makajih ureueng agam dak jeuet Jumat bèk neutinggaikan. Karena soe nyang duek saf pertama, pahalanya bagaikan berkurban satu unta, saf pertama. Saf kedua, saboh leumo. Saf keulhèe, saboh kibas. Saf keupeuet, seterusnya, seterusnya, sampai trok keunoe u likot, nyan saboh boh puyôh. Tapi singoh bèk watèe jak Jumat, na gurèe, imam, syekh, besar dia, alim, tahu-tahu geuduek i likot. Ban tamong tanyoe cukéh deungon boh puyôh. Oh, hanyut. Ya, keu-keu gok boh puyôh. Nyoe bicara nyoe nyang tem duek saf pertama. Setelah masuk masjid, duduklah saf pertama. Perhatikan apa yang khatib bicarakan, banyak pahalanya. Nyoe ladôm inan timbul penyakit. Nyang baca khutbah, ureueng ubeut mantong geujak beuet glah-glah nam. Nyang deungoe khutbah, na gak beuet ka glah 20. Hana simak ata gob. Nyang keunan ta-eu teh até, ék na jauh até tanyoe ngon ureueng. Berarti meunyoe merasa rendah gob, nyan hakikat sombong. Merasa rendah gob, apalah itu? Hana peue apa-apalah itu. Iblih, punca sombong iblih. Maka jih nyang malem-malem sombong, cucoe iblih. Ha, peue sombong droe. Duek saf pertama. Alheuh nyan watèe taduek saf pertama, saf kedua, ketiga, keempat, dan seterusnya, malaikat berbalikan arah. Tanyoe keudeh keue, malaikat keunoe keue. Geukalon wajah tanyoe, ngieng malaikat. Nyang wajah tanyoe geu. Watèe khatib baca khutbah, kamoe agam hana jeuet peugah haba. Meunyoe neupeugah haba, gadôh pahala Jumat. Ladôm hôi céléng, hôi céléng, céléng. Hôi céléng, hai klo, hai klo lom. Gadôh pahala Jumat. Maka jih tanyoe agam le masalah teuduek uroe Jumat. Watèe khatib baca khutbah hana buet, cuma-cuma ék dong lom. Ék dong ka greuh, leumbô-leumbô. Nyan cok ék dong tiek lam meuseujid, desya nyan. Peukuto meuseujid. Man ék dong ka greuh, boh lam kantong. Eunteuk teubiet Jumat, barô tuntung luwa, ikheun deungon peue nyang ék dong greuh. Aneh tu sidroe tu. Ék dong nyang ka leumiek peuleueh bak musala. Bèk neupeukuto meuseujid. Makanya uroe Jumat ikot, ya, ikot jamaah. Alheuh nyan keu ka lheueh taseumayang dua rakaat, selesai seumayang, bèk ilèe woe. Karena lheueh saleuem, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum." Nyang malaikat geucukéh, meunyoe neubeudôh geucukéh. Peue ka buet that kah? Ka woe ju. Peue kaya that kah? Hana keunoe lé ka lakèe bak Allah. Peue kaya that kah? Muburuh teubiet. Iblih iduek i luwa meuseujid. Ikot. Biet ju. Biet ju. Teubiet ju, teubiet ju. Plak dah teubiet. Itu mé lé setan. Nyang tuha Iblih. Imiyueb Iblih setan. Imiyueb setan jin. Ikheun lé setan bak Iblih. Kiban nyoe tagoda. Keu Iblih hana payah. Pakon? Awak-awak sot nyan. Iblih meudôh na geulai lé. Makanya watèe tateubiet, malaikat geucukéh tanyoe. Cuma rasa keunong cukéh hana teurasa, tapi geutanyong, "Peue kaya that kah? Peue kaya that kah? Hana kameudoa lé, ka teubiet laju." Tapi nyang duek i sampéng ureueng teubiet beugöt até. Bang na ureueng teubiet tanyoe teungoh taduek. Tanyoe até beugöt, mungken geuteubiet mak geusakét, mungken geuteubiet kadang ayah geusakét, mungken geuteubiet kadang hana mangat pruet, mungken geuteubiet kadang istri sakét, mungken geuteubiet kadang sinyak sakét, mungken geuteubiet kadang keuneuk jak u Jakarta pesawat ka ipreh, mungken geuteubiet kadang hanjeuet keunong doa. Jadi tanyoe nyang duek beugöt até. Bèk teungoh taduek plak ureueng teubiet, langsong mé até nyang ka na jeuet keunong doa. Droe teuh ka langkah doa, gob ilèe ka salah hana muphom. Maka jih beuleu mungken tanyoe udép, beuleu mungken gèt akai. Bah geuteubiet ju keudeh mungken-mungken ju keudeh tanyoe. Tapi meunyoe hana hal dan lain hal, bèk neuteubiet, neuduek neubaca doa. Keulebihan taduek ngon ureueng malem kan, ka hana jeuet tameudoa-doa, jeuet taseuôt amin. Ci jak ngon ureueng malem, tapi meurumpok seuôt amin, doa tan jeuet teuh. Geumè bak khauri, amin lé tanyoe. Jak bak nujoh, amin lé tanyoe. Doa tan jeuet, amin tiep uroe tanyoe. Geutuléh lam kitab tafsir, Soe nyang baca amin sigoe, Allah geupeujeuet peuet droe malaikat bak huruf amin. Alif, mim, ya, nun. Amin. Sigoe tabaca amin, peuet droe malaikat. Amin. Peuet droe. Amin. Lapan droe. Amin. 12 droe. Makin le, makin le. Malaikat nyan geulakée amphon keu ureuëng nyang baca-baca amin. Mampu hék teuh bak taduek. Tapi beugöt. Taduek amin sigoe ngon seumeu. Hana serius meucup. Ai deungoe. Meunyoe taseuôt amin kiban jaroe göt. Meunoe göt. Meunoe göt. Meunoe göt. Meunoe göt. Nyang meunoe ka brat peureulée. Karena Nabi watée salat istisqa, Nabi geubeuet jaroe geumeudoa sampai deuh putéh-putéh lengan Nabi. Berarti bajée treun manyang geubeuet. Meunoe jeuet, meunoe jeuet, meunoe jeuet, meunoe jeuet, terserah kiban nyang nyaman. Tapi teungku kon, na ureuëng watée gob baca doa, amin geuseuôt, tapi jaroe han geubeuet, ada babai beudoa. Nyang kiban, nyan doa pasrah. Kiban doa pasrah, "Ya Allah, neubi pih jeuet, hana pih jeuet." Hana meucéh that, ya, meunoe. Pakon han beugöt, meunoe. Ha. Teungku, peue jeuet mantong doa jaroe u langét. Jaroe u langét, rahmat di langét, beureukat di langét, wahyu di langét, maka jaroe meunoe. Meunyoe rahmat di bumoe, wahyu di bumoe, beureukat di bumoe, meunoe, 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 meunoe. Nyoe keunan idéh. Oh, kon tuhai langét. Kon, pane tuhai langét. Mana go ayat Ar-Rahmanu ala arsyistawa, Allah ya Rahman bersemayam di atas aras. Soe peugah bersemayam? Kan istiwa, istiwa nyan kan bersemayam duduk. Soe peugah duduk? Pokoknya duduk. Meunyoe tapeugah makna istiwa duduk, aci kalon imum mata geudoe imum gob. Beudôh imum geudong ikeue, makmum peunoh meuseujid. Peue kheun? Istawu, istawu, istawu sufufakum. Nyan istawu nyan kan istiwa nyan. Maksud jih peugui duek, peugui dong. Istawu, geuduek mandum. Padahai istawu, rapikan saf, rapatkan saf makna jih. Tapi meunyoe taboh makna istawu, duduk, geuduek mandum. Istawu, geuduek mandum. Tetapi paling keupeue duek, saya ni. Panyang kuyue lom istawu, oh kan duduk. Berarti makna istiwa kan duduk. Berarti makna istiwa le makna, hanjeuet boh makna duduk. Jadi meunyoe tapeugah Nabi Allah geuduek di langét, pat geuduek? Di ateueh aras. Oh, di ateueh aras? Iya. Soe awai na aras ngon Allah? Awai na Allah. Sigohlom na aras pat geuduek? Pasti jawaban, pat teumpat droe. Tabalek tanyong lom, pat teumpat droe nyang pat geuduek? Pat teumpat droe. Pat teumpat droe pat geuduek? Pat teumpat droe. Pat teumpat droe pat geuduek? Pokoknya, nyan, bak ujong-ujong, bak namé pokoknya, nyang keunan mulai phon hana jeulaih. Nyang sama gét lôn pakat mak ngon ayah. Ayah jak u keubon lôn jeuet, peubuet na boh rambot, jeulaih. Jak u keubon lôn jeuet, peubuet na boh langsat, jeulaih. Jak u keubon lôn jeuet, peubuet na boh mie, jeulaih. Jak u keubon lôn jeuet, peubuet. Pokoknya neujak jeuet lé. Nyang hana peue jak. Nyoe kali teubiet su lôn pokoknya neujak jeuet lé hana peue jak. Trok keudeh keubon, tanyong pat boh drien, pokoknya. Pokok boh itan. Maka jih meunyoe meudawa-dawa bak ujong jih pokoknya geuduek di ateueh aras, nyan hana jeulaih lé. Man teungku ayat nyan, maka jih ayat kon saboh. Ar-Rahmanu ala arsyistawa, Allah ya Rahman menguasai aras, bukan duduk, karena peuneujeuet Allah yang paling raya aras, yang paling besar ciptaan Allah aras, yang paling banyak malaikat. Dunia, bumi ini kecil, yang paling raya aras. Aras paling raya. Makanya Allah menguasai aras. Bukan duduk. Bukan duduk di atas aras. Keudalikan duduk, laisa kamitslihi syai', lhèe, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada yang sama dengan Allah, tidak ada. Jadi Allah kon di langèt, kon di bumoe, kon di timu, kon di barat, kon di tunong, kon di laôt. Pat cit Allah ma'ana, sajan tanyoe kon toe zat, toe sifeuet. Geudeungoe tanyoe, geuteupeue tanyoe, dan geukalon tanyoe. Nyoe peureulèe na peubuet maksiet jeuet. Na peureulèe mita teumpat nyang hana geukalon lé Allah. Jak aju, meunyoe na peugah bak lôn. Na teumpat nyang hana geukalon lé Allah? Hana, berarti sama dengan hanjeuet peubuet maksiet. Makanya nyang geukheun makam muraqabah, tanyoe ho lam tajak geuawasi lé Allah, geudeungoe, geuteupeue dan geukalon lé Allah. Geukheun makam muraqabah. Maka jih Allah tidak bertempat, tidak berbentuk. Ayat ka lheueh geubatasi keudroe lé Allah. "Qul huwallahu ahad." Katakanlah, hai Muhammad, Allah itu esa. Kon wahid pih na, meunyoe wahid na dua. Wahidun satu, isnani dua. Tapi nan bukan wahidun, ahadun laju. Meunyoe ahadun tidak ada dua. "Qul huwallahu ahad." Allah itu esa, esa pada zat, esa pada sifat, esa pada af'al. Allahus Samad, Allah tempat berminta, tempat keluh kesah, Allah. Tapi selama na HP, kon lé bak Allah peugah. Bak status. Lôn sakét ulèe. Ibalah leungon jiubat. Inoe pat mengadu ureueng tu. Meunyoe kon bak status, bak Facebook mengadu. Padahai ngadu jih bak soe? Allahus Samad, Allah tempat berminta, Allah tempat berkeluh kesah. Mohon, ya Allah. Sakét ulèe lôn, ya Allah. Lôn ka pike lé, ya Allah. Klik peugah bak Allah. Nyan nyang göt. Nyoe bak Facebook dia peugah. Habéh baca ilawan tu. Makanya ka jeuet piôh ngadu-ngadu bak status. Bèk lé, iem keudéh nan. Hidupku ini bagaikan kapas dihembus angin. Tak tahu terbang nak ke mana. Keupeue nyan lom bak status nyan? Keuluh kesah peugah bak Allah, Allahus Samad. Lam yalid, tidak beranak. Walam yulad, tidak diperanakkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad, tidak ada yang sama dengan Allah. Maka, soe nyang baca surat Ikhlas sigoe, pahala 10 juz Quran. Karena nyan, ayat nyan menceritakan tentang zat. Karena Yahudi yak tanyong bak Nabi, "Ya Muhammad, bagaimana Tuhan engkau?" Nabi teudong. Tiba-tiba geutreun ju Jibril, geupeutreun ju ayat nyan, surah Ikhlas. "Qul huwallahu ahad," katakanlah, hai Muhammad, Allah itu esa. Allahus Samad, Allah tempat berminta. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Nyang keujeuet ayat nyan ayat menceritakan zat. Soe nyang baca ayat nyan, 10 juz Quran geubri lé Allah. Na ureueng lom jak bak Nabi, "Ya Rasulullah, ulôn miskin, papa, tidak punya uang, tidak punya apa-apa. Ulôn punya istri, ulôn punya anak, tapi ulôn miskin, ya Rasulullah." Kheun Nabi, "Pulanglah. Pulanglah, setiap masuk rumah, beri salam, baca olehmu surat Al-Ikhlas tiga kali." Geubaca Nabi surat Ikhlas lhèe goe tamong lam rumoh. Nyan kaya meulimpah kaya. Ci baca. Tamong lam rumoh, "Assalamualaikum." Dong di bak pintu, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad." Keu lakoe, boh tamong ju lé, bèk Samadiyah nyang mintu. Cukup hék lakoe hai tinjak buet. Teungoh tabaca kulhu, kai buah Samadiyah tu. Padahai soe nyang baca surah Ikhlas tiga kali, Allah geubri harta meulimpah ruah. Tapi dengan keyakinan, nyoe ayah baca, mak baca. Nyoe teubiet tu pane mungken meunyoe hana tajak u blang. Pane mungken kaya hana tajak u laôt. Pane mungken kaya hana tajak u glé. Pane mungken kaya meunyoe hana tameukat. Pane mungken kaya meunyoe hana takeureuja. Aci jak beuet mungken muhan. Lôn tuléh kata-kata ilmu. Ilmu. Padum boh huruf? Lhèe kan? In, lam, mim. Ilmu. Ain, inayatullah. Lam, lutfillah. Mim, mahabbatullah. Ulang lom. Ain, inayatullah. Nyoe basa tanyoe geubantu geutulông lé Allah. Lam, lutfillah. Makna lutfillah, keulembutan. Soe nyang tem jak beuet geubri keulembutan dalam até lé Allah. Mim, mahabbatullah. Soe nyang tem jak beuet geucinta lé Allah. Maksud geucinta bak buet taat geubri taufik hidayah. Meunyoe ureuëng hana meurumpok taufik sampai meuseujid han tem jak. Meunyoe ureuëng ka meurumpok taufik, jauh perjalanan tetap geujak karena ka dapat taufik. Taufik dari mana? Dari Allah. Baru geubri taufik ureuëng nyang geucinta lé Allah. Sama dengan beuna ilmu. Berarti ain inayatullah, lam lutfillah, mim mahabbatullah. Makanya meunyoe tatem jak beuet geubantu geutulông lé Allah. Yarfa'illahul ladzina amanu wal ladzina utul ilma darajat. Meunyoe ureuëng ka geuangkat derajat lé Allah Taala, tidak ada yang tidak mungkin. Almarhum Abu Kuta, Allahummaghfir lahu, Abu Tumin, dan abu-abu yang lain. Pura na geujak ulang. Pura na geujak ulèe. Pura na geujak apèh martabak. Umrah bolak-balik. Pane péng. Geuduek ateueh balèe meukeunok, subhanallah, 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 subhanallah. Ateueh balèe. Trok ureuëng ipeudong moto. Assalamualaikum, Abu. Waalaikumsalam. Nyoe Abu lôn nyang tinggai di Bogor. Alhamdulillah. Ban lôn woe Abu lam saweue mak, mandum jak bak Abu bacut. Abu meudoa keu lôn beubeureukat raseuki Abu. Gét, insya Allah. Abu nyoe lôn lagèe sahaju Abu, kana meukarat bacut, nyoe pat Abu na bacut seudeukah dari lôn. Ipeuduek ju lam amplop. Ibeudôh peudeh meutai woe ju. Beudôh ajudan Abu geupriek amplop. Bang geupriek 20 juta. Ipeugah bacut, ipeugah. Leupah woe nyan ka tolek ilong, "Assalamualaikum Abu." "Waalaikumsalam." "Nyoe lôn Abu, lôn woe dari Malaysia, lôn tinggai di Johor Abu. Lôn pengusaha bawang mirah Abu." "Oke, alhamdulillah. Abu meudoa keu lôn beubeureukat raseuki Abu. Nyoe rencana neuk jak umrah, Abu meudoa beuseuhat gét. Abu lôn beurangkat idéh Abu nyoe hana laén Abu nyoe pat na bacut, hana laén bacut ibuka 15 juta." Mana tu huruf 15 roh? Abu geuduek keudroe, meukeunok keudroe, péng ilôk laju rayeuk tika. Abu geuduek keudroe, meukeunok geuduek, amplop itamong laju. Nyang Abu. Tanyoe that takeunok, atang kana gadoh. Cegok. Pakon ka meunan, kana jih ka iduek bak makam tajrid. Makam kana dua, na makam asbab, na makam tajrid. Makam tajrid karena beliau menimba ilmu, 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 ibadah, ilmu, ibadah, ilmu, ibadah, ilmu, ibadah. Allah geupeuduek beliau pada makam tajrid. Makam tajrid tanpa berusaha mendapat uang, nyang geukheun min haitsu la yahtasib. Tanpa berusaha dum péng. Tapi nyan beutatem meurunoe lé. Bèk singoh duek lam kama, peue hana meukat lé, tajrid. Kon tajrid, meugriet. Peue tajrid ngon bapak? Meunyoe ka geupeuduek bak makam tajrid, bèk treun lé. Meunyoe ka geupeuduek bak makam asbab, bèk ék lé. Meunyoe ka geupeuduek, bèk treun. Meunyoe gohlom geupeuék, bèk ék. Nyoe droeneuh lôn makam asbab. Maknanya, meunyoe peureulèe péng, peugöt seubab. Peureulèe péng peugöt seubab meukat kueh, peureulèe péng peugöt seubab meukat mi, peureulèe péng peugöt seubab keureuja, peureulèe péng peugöt seubab keureuja kantô, nyan peugöt seubab geukheun. Nyoe geukheun makam asbab. Tapi na nyang ureueng tanpa berusaha, dum péng. Jadi nyang peureulèe peugah, bèk sampai tanyoe tatindai ureueng geujak tan taho peujeuet péng dum. Nyan ka makam tajrid geukheun. Maka jih peureulèe jak beuet, nyak na ileumèe nyang geubi lé Po. Ain inayatullah, lam lutfillah, mim mahabbatullah. Ha, geucinta lé Allah. Ha, jadi Allah tidak bertempat, tidak berbentuk. Laisa kamitslihi syai', lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada yang sama dengan Allah, tidak ada. Nah, makanya ma ayah, 'oh uroe Jumat, ayah-ayah meudoa bèk ilèe woe. Karena doanya rayeuk. Leubeh lagak lom, lheueh ayah saleuem seumayang lheueh seulaweuet bék lé neuwoe. Neubaca Fatihah tujoh goe, Qul Falaq tujoh goe, Qul An-Nas tujoh goe, tujoh-tujoh goe sapeue. Alheuh nyan neumeuseulaweuet meunan 80 goe, alheuh nyan barô neubaca peuet boh bait teuk. Ilahi lastu lil firdausi a'la, wa la aqwa 'alan naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Ya Allah, syeuruga Firdaus keu lôn han patôt, neuraka jahim han ék lôn thôn watée neutôt. Neubri keu lôn beureulang taubat nasuha, kareuna Droeneuh nyang peuamphon dumna desya. Desya ulôn lagée aneuk di binéh pasi, óh lheueh seubab nyan neubri taubat keu lôn, ya Rabbi. Umur di lôn maken kureueng uroe ngon malam, desya ulôn maken meutamah pakri cit ban. Baca. Tapi uroe Jumat bék nan, habéh woe ureuëng. Nyang uroe Jumat peuet boh bait mantong. Nyan ada geutuléh dalam kitab Al-Bajuri. Na peuet boh bait. Soe nyang baca nyan tiep-tiep selesai salat lima waktu, "La tamutunna illa wa antum muslimun," han maté ureuëng nyan keucuali dalam, mak-mak baca i rumoh. Lheueh seumayang watée irama dah sama ngeulung hana peue. Ilahi lastu lil firdausi a'la. Keu lakoe kaiem beudeungoe. Irama keu meudoa dan nyan mudah bak punggong lakoe baca lom. Baca ilahi lastu supaya maté tidak mati kecuali dalam Islam. Nyan uroe Jumat meunyoe taceritakan panjang lebar. Malah neupeugah terjadi Jumat hari kiamat. Terjadi kiamat hari Jumat. Di antara dua khutbah terjadi kiamat hari Jumat. Na nyang peugah di antara dua khutbah. Jumat teuh hana teututoh. Maka jih selain manusia, makhluk-makhluk Allah, asai ka tamong Jumat kayée, ék kiamat uroe nyoe, ék kiamat uroe nyoe, ék kiamat uroe nyoe. Maka jih uroe Jumat jak. Bèk uroe Jumat, teungoh kiamat, teungoh peuplueng teubunggah gob. Yo. Makanya hati-hati. Alheuh nyan ibadat uroe Jumat beda dengan ibadah hari Kamis beda. Meunyoe mak jak seudeukah uroe Hamis 100 ribèe, uroe Jumat tamah 150. Meunyoe beuet Yasin uroe Jumat sigoe, beuet uroe Hamis sigoe, uroe Jumat tamah dua goe. Karena uroe Jumat ditampil beda dengan uroe-uroe yang lain. Yang kedua, uroe nyang teuleubeh adalah 12 Rabiul Awal, yaitu hari lahirnya Rasulullah. Teungku, man 12 Rabiul Awal, lahé Nabi. Keajaiban-keajaiban lahé Nabi. Dengan nikmat yang paling rayeuk lam bumoe nyoe lahé Nabi. Nikmat yang paling rayeuk zuhurun Nabi sallallahu alaihi wasallam fil ard. Lahé Nabi Muhammad di ateueh rhueng bumoe nyoe, nyoe keunoe nikmat nyang paleng rayeuk. Pakon nikmat nyang paleng rayeuk? Deungon lahé Nabi meunoe rukon iman nam. Deungon lahé Nabi meunoe rukon Islam limong. Deungon lahé Nabi neumé rukon ihsan saboh. Padum mandum? Hana sikula. Deungon lahé Nabi geumoe rukun iman nam. Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman hari kiamat, iman qada dan qadar. Padum? Nam. Deungon lahé Nabi neumoe rukun Islam limong. Mengucap dua kalimat syahadah, sembahyang, puasa, zakeuet, haji. Bagi yang mampu. Nam tambah limong? 11. Deungon lahé Nabi neumoe rukun ihsan saboh. Rukun ihsan. Makna ihsan, an ta'budallaha ka'annaka tara, fa in lam takun tara fa innahu yarak. Engkau menyembah Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Jika tidak bisa melihat Allah, Allah melihat engkau. Nyan keuh rukun ihsan. Jadi genap 12. Itulah rahasia daripada 12 Rabiul Awal. Pakon Allah geupeulahé Nabi bak 12? Pakon han 11? Pakon han 13? Pakon han 10? Pakon bak 12? Karena bak 12 na rahasia, yaitu deungon lahé Nabi, geumé rukun iman, neumé rukun Islam, neumé rukun ihsan. Maka deungon beureukat tapeurayeuk uroe lahé Nabi, geubeugeubri taufik dan hidayah, beu ék tapeubuet nyang 12 macam nyang geumé lé Rasulullah. Amin. Alèh nyan, keudua, lahé Nabi bertepatan waktu fajar. Peue makna fajar? Makna fajar terang, hilang malam bertemu terang, hilang jahiliyah bertemu Islamiyah. Deungon lahé Nabi, gadôh jahiliyah bertemu Islam. Ya, makanya Allah geupiléh lahé Nabi waktu fajar, pakon han teungoh malam, pakon han cot uroe, pakon waktu fajar. Karena makna fajar terang, hilangnya malam bertemu terang, hilang jahiliyah bertemu Islamiyah. Tiga, saboh teuk. Watèe lahé Nabi na peuet droe ureueng inong nyang berkecimpung di lahé Nabi, peuet droe ureueng inong. Nyoe ureueng inong nyoe ureueng nyang luar biasa. Seubeutôi jih ureueng inong cit ureueng luar biasa. Maka sering that di luar, maka biasa-biasa mantong. Yang pertama Aminah, yang kedua Asy-Syifa, yang keulhèe Suwaibah, yang keupeuet Halimatus Sa'diyah. Aminah nyang kandông Nabi, nyang peulahé Nabi. Asy-Syifa ibu bidan Nabi, bidan Nabi dari bumoe Asy-Syifa Abdurrahman, bidan dari langit Asiah dan Maryam Allah kirim balik. Alèh nyan nyang keulhèe Suwaibah, budak Abu Lahab. Nyang keupeuet Halimatus Sa'diyah, ibu susu Nabi. Peuet droe ureueng inong dan peuet macam rahasia bak ureueng inong nyan. Aminah soe nyoe? Mak Nabi. Tapi na nyang peugah, ipeugah Aminah mak Nabi lam nuraka, ipeugah. Uma eu sakét. Sakét that. Cuma memahami hadis saboh, "Inna abi wa abaka finnar," bahwa sungguh bapakku dan bapak engkau dalam neraka, kheun Nabi. Padahai maksud bapak di sinan bukan ayah, paman. Tabbat yada Abi Lahab, kan ayah nyan paman. Paman. Keudali paman ayat, "Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula." Allah tidak mengazabkan hambanya sebelum mengutuskan rasul. Udeb mak Nabi, udeb ayah Nabi, dalam masa kekosongan rasul, geukheun masa ahlul fatrah. Soe nyang maté bak watée nyan hana geuazab lé Allah, karena hana geujok utusan. Pakon leumpang-leumpang bahasa mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka. Sampai lé mak Nabi, meuseukeun neuwoe inoe, iseutôt lé ureueng. Ndang nunggu, peunah. Ayah droen lam nuraka. Nyang peue neukheun, cit kadang na kuthok igoe kon teuka. Ayah lôn lam nuraka, ayah kah, kah jeulaih that. Nyoe kan mak ayah tanyoe, pi ayah Nabi, mak Nabi lam nuraka. Oh ya Allah. Nyoe kunyoe keu tujuan hai dipeugét mulod, takot takisahkan tentang Nabi, marah mereka. Pakon marah? Takot terbuka soe Rasulullah nyan. Maka jitôb. Itôb hanjeuet mulod, hanjeuet nyoe itôb, itôb mangka lagée nyan peurunoe teuh. Jadi alhamdulillah tanyoe sigohlom maté mantong teuhah tentang Nabi. Makanya mak Nabi, ayah Nabi keturunan suci, suci. Keturunan suci-suci. Aminah binti Wahab. Aminah. Karena Aminah watée geutamong geukheun lé Abdullah, "Aminah, udhu ilée." Karena berpindah nur. Nabi Abdul Muthalib. Jadi, Abdul Muthalib na aneuk nyan, kandong droe 10. Abu Abbas, Abu Lahab, Abu Jahai. Jadi, bak saboh malam Abdul Muthalib geuéh meulumpoe. Lam lumpoe gobnyan na teubiet peuet boh buncuran cahaya. Peuet boh cahaya lam lumpoe nyan. Saboh cahaya u langét, saboh lam bumoe, saboh mata uroe teubiet, saboh mata uroe lôb. Geubeudôh Abdul Muthalib geutanyoe dilée peundeta, "Peue makna lumpoe lôn beuklam? Iteubiet lam sulbi lôn cahaya peuet boh. Saboh u langét, saboh lam bumoe, saboh mata uroe teubiet, saboh mata uroe lôb." Seuôt lah masa nyan, "Wahai Abdul Muthalib, lam sulbi gata na sidroe cucoe. Na sidroe cucoe. Na sidroe cucoe." Jadi, kheun Abdul Muthalib, "Pat cucoe lôn, aneuk ka na sikureueng." Geuwoe dari sinan, keu meukaôi teuk, "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe lahé aneuk lôn sidroe teuk nyang agam, nyoe salah saboh akan lôn seumeulih." Maka jih Nabi pernah kheun, "Ana ibnud dzabihah," lôn keuluwarga seumbeulihan, kheun Nabi. Seumbeulihan pertama kakek lôn Ismail, seumbeulihan kedua ayah lôn Abdullah. Ka keuh meulahé Abdullah. Kan ka lahé Abdullah, ka rayeuk bacut. Beudôh Abdul Muthalib meugeupeutoho mandum. Abu Lahab, Abu Jahal, Ibnu Abbas, Abu Talib, mandum. Keupeue? Ka oi, sabab meunyoe lahé saboh teuk, geuseumeulih. Bahwa mandum, kheun lé aneuk, "Nyoe peue ayah ka na sapat mandum?" "Lôn na nazar, neuk, meunyoe lahé adoe keu nyang teulheueh, nyoe salah saboh lôn seumeulih, lôn keureubeuen." Kheun Abu Lahab, "Oh, hanjeuet cok lam kawan. Nyoe cok lam kawan, cit ka hana laén jikeunoe ju, ah." Meukiban, tuléh nan, tuléh nan. Soe nyang grok-grok, soe nyang roh, nyan sie. Ka geutuléh teuk nan mandum grok-grok. Ban tarek, Abdullah roh. Kheun Abu Jahal, "Nya, ka beutôi, jih sie, jih, jih sie." Kheun Abdul Muthalib, "Bèk, bèk Abdullah. Abdullah aneuk keusayangan lôn, bèk jih, bèk." Kheun Abu Lahab, "Nyoe jih cit bèk, nyoe roh-roh cit tabèk lé." Grok-grok lom, grok-grok roh lom, Abdullah roh lom, dua goe. Kheun Abu Jahal, "Ha, ka dua goe peue lom nyan. Peue grok-grok lé-lé that cit jih roh teubiet nyan." "Bèk, bèk Abdullah, grok-grok lom." Grok-grok kali keulhèe, Abdullah roh lom. Kheun Abu Jahal, "Lahab, teubiet. Pane lôn ka lhèe goe, nyan hana grok-grok lé. Nyang sigoe teuk tinggai cok tanyoe teuk, cit dua target nyan." Ka keuh dudoe han tem, han tem cok sie, sabab grok-grok Abdullah. Beudôh Abdul Muthalib jak tanyong sigoe teuk, kiban cara nyoe bèk sie Abdullah, kana watèe grok-grok jih roh. Geujaweueb masa nyan, "Wahai Abdul Muthalib, payah tuka 100 boh unta." Peubloe hareuta Abdul Muthalib mandum, bloe unta tuka bèk sie Abdullah. Ha. Ka keuh Abdullah ka rayeuk bacut-bacut. Ho lam geujak Abdullah, ureueng inong galak kalon karena bak Abdullah na nur. Dari sulbi Abdul Muthalib berpindah ke sulbi Abdullah karena na nur bak Abdullah ho lam geujak meucahaya. Meucahaya ureueng inong teugeue Abdullah galak that. Sabab meucahaya ureueng. Teuma Allah hana geupeureumeun, jak ju nyan. Ha, peureumeun nyang jak ju keudroe geuh. Nyan sidumnan ayah Nabi. Ha, meunyoe tanyoe pane keureting plak tapeuléng. Ya kan? Dum mihai han geujak, jak aju. Kan ka rayeuk Abdullah geupeukawen lah dengan Aminah. Watèe neupeunikah dengan Aminah, maka watèe neuwoe u rumoh neukheun lé Abdullah, "Wahai Aminah, berwuduklah engkau karena siat teuk berpindah nur." Berpindah nur dari sulbi lôn keu rahim gata. Maka berpindah nur buleuen Rajab. Dari Abdullah ke Aminah buleuen Rajab. Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaadah. Peue Zulkifli? Hana nampak, ya? Meunyoe marek-marek jeuet. Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaadah, Zulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Padum buleuen, berarti nur berpindah dari sulbi Abdullah ke rahim Aminah, buleuen Rajab, maka 9 bulan dalam kandungan Aminah. Lahérlah Nabi keunoe donya. Pat lahé Nabi 12 Rabiul Awal. Sinan kheueh maka Aminah nyoe keuturonan suci, suci, suci. Maka bék peugah-peugah mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka, takot uroe kiamat meurumpok ngon Nabi peue tajaweueb. Tega that kah, ha? Ka peugah mak lôn lam nuraka. Kan droe Nabi peugah, pajan lôn peugah ilôn. Kan inna abi wa abaka finnar, am deh ka hana jeuet hadih, ka tanyong bak gob, bék ka peugah keudroe. Maka jih bék sok-sok jeuet, jok bak ureuëng nyang muphom. Maka jih uroe nyoe tanyoe kon ahli hadih, tanyoe ahli hadah. Hadah rayeuk, hadah ubit. Nyang ahli hadih Imam Bukhari, Imam Muslim, An-Nasai, Ibnu Majah, Abu Daud, At-Tirmizi, Ibnu Hibban, Imam Maliki. Imam Maliki, aneuk sahabat, mujtahid mutlak, Bahrul Ulum, Imam Madinah, tarawih di bawah 40 rakaat. Tarawih di bawah 40 rakaat. Imam Madinah, aneuk sahabat, Bahrul Ulum, laôt ileumé. Tarawih di bawah 40. Ahli hadih, guru Imam Syafi'i, dikenal dunia, Imam Madinah. Tanyoe ureuëng gampông hana turi, tarawih lapan. Uroe nyoe kon bicara tarawih lapan 20, bicara ibadah mau berapa. Mau dua silahkan, mau empat silahkan, mau lima silahkan, mau enam silahkan. Nyang bék batasi ibadat jangan. Bék peugah tarawih lapan buet Nabi, tarawih 20 buet sahabat, pajan taseumayang likot Nabi. Kon na hadih teungku, tanyoe kon ureuëng peuleueh hadih. Nyang peuleueh hadih imam-imam besar. Imam Bukhari geuhafai hadis 600 ribée boh, tapi seumayang suboh pakai kunut. Imam Muslim hana pakai kunut, kadang nyan mazhab Hanafi. Imam Bukhari pakai kunut karena mazhab Syafi'i. Seubeutôi jih pakai kunut sah, hana kunut sah, nyang salah hana suboh. Cuma meunyoe hana pakai kunut, meurunoe mazhab Hanafi. Meunyoe pakai kunut, meurunoe mazhab Syafi'i. Selesai masalah. Nyoe tanyoe galak that, BBO culok lé gob nuraka. Kunut nuraka, nujoh nuraka, talkin manyét nuraka, azan bak aneuk miet nuraka. Kiban cara. Maka abéh gob nuraka tinggai nyan teurateuk. Kan aneh dia. Makanya bék meunan. Maka mak Nabi, Aminah, nyang kandong Nabi, nyang peulahé Nabi. Nyang keudua, Asyifa, ibu bidan Nabi. Nyang keulhée, Suwaibah, budak Abu Lahab. Geukheun lé Abu Lahab, "Suwaibah, nyan Aminah adék ipar lôn nyan. Jih suami hana lé ka meuninggai, Abdullah ka adék lôn nyan. Nyoe, nyan jih teungoh meungandong, hamil jih. Nyan meunyoe lahé aneuk ka peugah bak lôn. Nyoe kubah kah rumoh." Lamiet geuh, lamiet Abu Lahab. Jeuet. Beungoh Senin, 12 Rabiul Awal, lahé Nabi. Plueng Suwaibah bak Abu Lahab. Abu Lahab nan droe kon Abu Lahab, Abu Uzza. "Abu Uzza, Abu Uzza." "Iya, droen ka lahé aneuk keumuen." "Uma." "Beutôi?" "Beutôi." "Uma, teunang that lôn, teunang that lôn, ka na aneuk keumuen lôn." Deungon refleks roh geutanyoe peuroh. Nyang ureueng Aceh peuroh kheun. Peuroh agam, "Uma, seunang that. Seunang that-that, ka na geulantoe adékku, Allah, seunang that-that." Mama tanya na Allah, saya mantong lam Yahudi. Seunang that lôn. Suwaibah, oh ya lé. Kah merdeka. Merdeka lé. Merdeka kah. Peue jeuet, seunang that, seunang that. Lahé aneuk keumuen seunang that, roh peugah seunang that. Suwaibah kah merdeka. Berarti Yahudi yang pertama sedekah watée lahé Nabi Abu Lahab. Kon saboh manok, kon saboh kaméng, kon saboh unta, kon saboh leumo, kon saboh unta. Saboh hamba sahaya. Meunyoe manok, 20. Meunyoe kaméng, 5 juta. Meunyoe leumo, 20 juta. Meunyoe unta, 50 juta. Meunyoe hamba sahaya, di bawah 100 juta. Takheun ju 80 juta. Berarti Abu Lahab, uroe Maulud, seudeukah 80 juta. Ha, meunyoe na ureuëng ulée kareng nyang seudeukah 80 juta, nyan barô selevel Abu Lahab. Mah meunyoe di bawah nyan seudeukah, wai coh. Wai coh. Wai coh kah? Abu Lahab taboh lamiet, kontan peumerdeka, rasa seunang. Maka lam riwayat, Abu Lahab setiap Senin na geubri keuringanan azeub. Na saboh kisah, geupiep-piep aneuk jaroe setiap Senin Abu Lahab. Beda ngon Abu Jahal. Abu Jahal lagée na yue keunong poh. Tapi Abu Lahab na keuringanan azeub karena geuteumé peumerdeka lamiet beungoh lahé Rasulullah sidon nan. Jangankan mukmin, kafir sendiri yang merayakan lahirnya Rasulullah mendapat kemuliaan. Apalagi tanyoe mukmin. Anang ulôn 200 kujok baroesa. Na hi na sama ngon Abu Lahab. Han. 80 juta tapi kafir. 200 ribée tapi mukmin. Itulah kelebihan. Niat orang mukmin lebih bagus daripada perbuatan orang kafir. Niat orang mukmin lebih bagus daripada perbuatan orang kafir. Saidina Umar pernah niet lam até geuh Saidina Utsman. Saidina Utsman na niet lam até geuneuk ukoh mon. Geuneuk ukoh mon, geuneuk seudeukah keu ureuëng mukmin. Na niet geuh. Barô niet geuneuk kueh. Yahudi kueh ju. Nyan barô niet geuh. Barô niet geuneuk kueh mon, geuneuk seudeukah keu ureuëng mukmin. Di Yahudi hana niet-niet, ikueh ju jih. Bak geuneuk kueh ka ikueh Yahudi. Maka kheun Nabi, niat orang mukmin lebih bagus daripada perbuatan orang kafir. Tapi dudoe mon nyan geubloe Saidina Utsman. Geubloe, dudoe geuwakaf. Maka jih na wakaf mon Saidina Utsman. Na wakaf keubon kurma. Nah, meunan. Makanya, mak, yang pertama sekali sedekah teuh Maulud Nabi Abu Lahab panggilan keren. Pakon ikheun Abu Lahab ganteng? Ganteng, cukup dari Abu Lahab. Handsome boy, ya. Pemuda ganteng. Tapi akai brok. Makanya yang ganteng-ganteng yang dari-dari brok akai cucu Abu Lahab. Hah? Abu Jahal, geuihé Abu Jahal karena jahil that akai. Meu'ah, meu'ah, mak. Icok tombak, jitombak ureuëng inong tuha bak keumaluan, mati. Maka disebutlah jahil that kah, sampoe iboh nan Abu Jahal, Abu Jahil. Ya. Tapi nyang poh Abu Jahal aneuk muda, dua droe pemuda. Ijak bak Abdurrahman, "Wahai Abdurrahman, nyang toh Abu Jahal, nyang toh Abu Jahal." Pakon neuk sakét that. Sakét that até nyoe, sakét that até nyoe. Dihina Nabi lôn, dihina Nabi lôn, dihina Nabi Muhammad, sakét that. Nyang toh Abu Jahal. Kheun Abdurrahman, "Neuk, bék neuk, bék. Abu Jahal ka ureuëng macam-macam neuk. Abu Jahal neuk ureuëng nyan neuk raja neuk, peungawal keutat neuk, pagar beutis neuk, tongkat dum neuk, peudeueng neuk, bék, bék. Wahai Abdurrahman, neutulông tunyok nyang toh Abu Jahal. Sakét that até lôn, ya hina Nabi Muhammad, sakét that. Pilihan dua, meunyoe kon maté lôn, maté jih. Neutunyok mantong nyang toh jih." Teungoh duek-duek nyan ka su jalan, krak kruk, krak kruk, krak kruk, rombongan lam prang. Kheun Abdurrahman, "Neuk, nyan Abu Jahal." Jiplueng aneuk muda nyan peudeueng muble-ble peudeueng. Dua iplueng. Jiplueng lagée aneuk panah po, pati dubnan rapat aneuk buah Abu Jahal jikeutat, keutat dijaga peungawal. Pati peungawal nyan tumboh, kiban iplueng. Tumboh iplueng lagée aneuk panah po, imat peudeueng jitombak Abu Jahal bak boh pha keunan. Meugroe-groe Abu Jahal teuguda rhot u yup. U barôh rhot. Teuka rhot u barôh geuplueng Abdurrahman geuduek ju teudadah. Ikheun lé Abu Jahal, "Wahai si penggembala kambing, urusan jak duek ateueh dada sidroe penguasa." Ikheun Abdurrahman, "Treb that rindu keuneuk koh takue kah. Treb that rindu keuneuk koh takue kah." Kheun Abu Jahal, "Wahai Abdurrahman, takue lôn panyang beuh. Takue lôn panyang beuh. Maksud jih peue? Musoh lôn mantong na. Udeb maté Muhammad musoh. Padahai peudeueng kaba takue, teutap Muhammad han geutem meungaku. Nyan Abu Jahal. Maka bangsat-bangsat Fir'aun leubeh bangsat lom Abu Jahal. Tapi dua-duanya bangsat. Fir'aun watée karam lam Laôt Mirah, iteumé lakée amphon. Kai lakée tulông, ka buhuk. "Ya Musa, lôn mimang keu Tuhan droe, ndang keu droeneuh." Keu malaikat, "Ya Allah, nyoe Fir'aun ka tobat." Allah geuwahyu, "Kon tobat beutôi, nyang tobat buhuk." Makana ureuëng watée geumpa barô meuratéb. Takam ya Allah. Ya Allah, geurubum Allah. Geurubum lé toko Allah. Meuratéb. Abéh geumpa, geuduek jua. Ikah watée geumpa ho ka plueng. Nyang keunyan akai. Fir'aun teungoh keuneuk meuteupée takue ngon ié, ikheun, "Ya Musa, lôn mimang keu Tuhan droeneuh, dan lôn mimang keu droeneuh." Ikheun, "Ya Allah, nyoe Fir'aun ka tobat." "Kon, pane tobat beutôi, tobat buhuk." Hai tueng lé. Dudoe kan teunggelam Fir'aun. Pati Fir'aun, watée keuneuk maté, maté tinggai tobat. Abu Jahal peudeueng bak takue hai tem. Tibrak pap brat nyan lom ah. Tapi Fir'aun sampai neuhat hana itong tuboh lé bumoe. Dimuseumkan di Mesir. Nan turi Fir'aun? Paham reumbok? Ha? Tapi Fir'aun han itong tuboh lé bumoe, na nyang leubeh mengerikan lom. Uroe kiamat, syeuruga han itong badan. Ikheun lé syeuruga uroe kiamat, "Engkau bukan daripada aku, dan aku bukan daripada engkau. Engkau bukan daripada aku, dan aku bukan daripada engkau. Jangan mendekati, jangan mendekati, menjauh daripada aku. Engkau bukan daripada aku, aku bukan daripada engkau." Nyan tutoe syeuruga. Keu soe? Keu ureuëng nyang hana salat. Berarti ureuëng hana salat, badan han itong lé syeuruga. Enteuk mak kalon, ayah kalon lam kitab Sairus Salikin na geutuléh tu. Mak lop, hana peugah leumboi nyan habéh neulop. Ha? Habéh neulop, ninggai ureuëng lop. Ha. Aleuh dikheun lé syeuruga, langsung disambut neuraka. "Engkau daripada aku, dan aku daripada engkau. Engkau daripada aku, dan aku daripada engkau." Geucok lé malaikat, geulemparkan dalam neuraka, lagée aneuëk panah po rhot bak punggong neuraka. Karena bak punggong neuraka, inan na tokoh kafir, Fir'aun, Karun dan Haman. Maka mak ayah, kri pakaban ban pakakri, salat bék tinggai. Teukeudi teungeut qadha. Meunyoe seumayang lam watée geukheun adaan. Meunyoe di luwa watée geukheun qadhaan. Meunyoe ka lheueh sigoe seumayang sigoe teuk, i'adatan. Karena biasa lheueh seumayang luho, poh 1 seumayang luho. Teungoh 2 duek pajoh bu, bak garo-garo. Ka han diplah hana meupluek. Ya Allah, luho ka lheueh seumayang han diplah hana meupluek. Berarti bunoe kan hana, apa ke? Han diplah kan berarti kan hana trok uduk. Berarti lepas balek, yak uduk, yak salat kembali. Nyan ka lheueh adaan. I'adah, i'adah ikheun, ka lheueh sigoe. Man teungku jeuet qadha seumayang. Aduh, teuntang nyang jeuet. "Man nama an salati au nasiha falyusalliha iza tazakkaraha." Ureuëng teungeut, ureuëng tuwoe geuyue seumayang watée teuingat. Baik, ureuëng teungeut pajan teuingat? Ah, watée jaga, apa nyan teungeut teuingat? Makanya, meunyoe jaga suboh poh 8, poh 8 seumayang suboh. Uduk aju langsung salat. Baca kunut lom. Allahummahdini fiman hadait. Keu lakoe peue suboh poh 8, qadha. Bèk neuteu'oh qadha bateue. Seumayang ju. Ya, qadhaan. Makanya salat bèk tinggai-tinggai. Bukan mak enteuk takisah salat lé. Jadi nyoe neupeugah tentang masalah Aminah nyang kandong Nabi, alian Asyifa ibu bidan Nabi. Nyang keulhèe Suwaibah, Suwaibah budak Abu Lahab. Nyang keupeuet Halimatus Sa'diyah, ibu susu Nabi. Nabi watèe lahé geupeususu lé manusia. Maka mak watèe lahé sinyak peususu lé droeneuh. Bèk jok bak laén. Makna laén ngon susu leumo. Maka jih taseupôt po hék tahôi lam uleue teuma. Iwoe pih ngon awak nyoe woe. Mai iji wa aki jih peuet aki. Beuseukeudroe na. Nah, Aminah mak Nabi, Asyifa ibu bidan Nabi, Suwaibah budak Abu Lahab, Halimatus Sa'diyah ibu susu Nabi. Empat wanita, empat makna. Makna nyan geujok keu ureuëng peugét maulid. Pertama, Aminah, makna Aminah aman. Soe nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi mendapat keamanan, ketentraman dalam udeb, geucok bak kata-kata Aminah. Makna Aminah aman. Soe nyang peurayeuk uroe lahé Nabi mendapat keamanan, ketentraman dalam udeb. Teungku, sabe-sabe kumeuleuh, tapi hana aman-aman. Taat, Teungku, taat ka lôn, Teungku. Kira aju, ka kira bak Teungku lé. Nyan mungkin kan, mulod sabe-sabe na hana aman, na nyang salah lam mulod nyan. Enteuk taeu pat salah enteuk. Nyang keudua, Asyifa. Asyifa ibu bidan Nabi. Makna Asyifa obat, kesembuhan. Soe nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi mendapat kesembuhan bak segala penyakit. Sabe-sabe kumeuleuet, tapi peunyakét na puléh-puléh. Na salah bak meuleuet. Tiga, Suwaibah. Suwaibah budak Abu Lahab. Makna Suwaibah pahala. Soe nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi mendapat pahala bak Allah. Empat, Halimatus Sa'diyah. Sa'di makna Sa'di keberuntungan. Soe nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi mendapat keberuntungan dunia dan akhirah. Maka peuet droe ureuëng inong peuet macam makna. Makna nyang geujok keu ureuëng peugét mulod. Meurumpok aman, meurumpok pahala, meurumpok obat, meurumpok keberuntungan. Kamoe ureuëng gampông kamoe na meurumpok peuet nyan, Teungku. Meurumpok meunyoe na neupeulihara peuet teuk. Pertama, syarat peugét mulod ikhlas. Beuikhlas that-that. Nyan alhamdulillah ikhlas, ikhlas alhamdulillah. Nyan ikhlas. Nyang teupeue ikhlas bainahu wa bainallah, droe deungon Allah nyang teupeue. Bak gob dak peugah, ngok-ngok aju. Nyang keudua, syarat peugét mulod bèk na buet maksiat bak teumpat mulod. Bèk na patong-patong bak teumpat mulod, bateue mulod. La tadkhulul malaikah baitan fihi suratun wa kalbun, han tamong malaikat bak rumoh nyang na asèe nyang na patong, tidak masuk malaikat. Nyoe asèe takheun ka hana, patong pih na. Nyoe rumoh nyang hana geutamong malaikat, rumoh na asèe, rumoh na patong, rumoh putôh keuluwarga, rumoh durhaka mak ngon ayah, rumoh pajoh hareuem, tidak masuk malaikat. Malaikat rahmat tidak masuk, malaikat maut tetap masuk. Begitu kau minta aneuk asèe dua aneuk nyak seulamat bak nyoe, oh ha. Malaikat maut dalam pung asèe gajah. Tapi ulama sufi makna la tadkhulul malaikah baitan, baitan nyan kon rumoh, nyoe ulama sufi, até. Berarti tidak masuk malaikat pada hati yang ada anjing yang bergonggong. Apa anjing di dalam hati? Dengki, tamak, ria, sombong, ujub, itu anjing yang bergonggong. Tidak masuk malaikat rahmat pada hati yang punya anjing yang bergonggong. Makanya pakon udeb susah, malaikat gaséh sayang hana geujak bak tanyoe. Pakon hana geujak? Meukalon anjing yang bergonggong. Mana anjingnya? Dengkinya, tamaknya, sombongnya, rianya, ujubnya. 10 anjing bergonggong. Bak takira-kira, na lam até, ya? Hana peue nyang. Ah, tu orang peugah, gok bloe kulkas, dong kolesterol. Gok peudong toko, nyang memang hana mampu keudroe. Ah, tapi mak ayah nyoe ka na ikot-ikot pengajian kan, insya Allah ho suroh ho gok akai tu. Nyoe beuntuah lôn peugah nyan. Pakon? Karena kan watèe tameurunoe bab-bab rezeki, hana beungèh keu gob, hana benci keu gob. Rezeki geubagi peuet. Na mamluk, na mau'ud, na madmun, na maksum. Mamluk rezeki yang dimiliki. Contoh, bajèe bak lôn, bajèe bak mak, bajèe bak teungku. Nyoe nyang keu bajèe tanyoe, nyoe nyang malam nyoe, nyoe keu nyoe bajèe tanyoe. Nyang lamari, kon. Kon. Tameulakèe u panyang umu. Kadang bak tawoe dari sinoe meupok. Meuninggai. Bajèe lamari saboh? Ha? Tagoe. Berarti nyang ada tanyoe ngon nyang tasôk nyoe. Kuweh lam kulkas na boh drien peuet neuk lam toples. Sikap bunoe seupôt ka lheueh neuboh. Woe ceuramah jak pajoh. Lôn keumeung tanyong, aneuk drien lam toples soe? Ata droen pat ata gob? Ata gob, ya ata tanyoe nyang tapajoh meunoe seupôt. Maka jih bunoe pajoh babeh. Nyoe taharap-harap tawoe dakwah, tapajoh aneuk drien, trok u rumoh plôk tinggai. Nyang ata tanyoe nyang ka tapajoh. Dua, tiga, péng. Ayah na péng bak ATM 1 juta, na nyang 15 juta, na nyang seumiliar, na nyang triliun. Tumpok beungkak ATM. Tapi ka na dara neuh, ka na ata umi, ka na ata teungku, ka na ata lôn. Ata gob. Nyang ata ayah, 'oh watée neutamong lam meuseujid bunoe, na neumé péng meuribée neutiek lam céléng. Nyang keu nyan? Nyang 15 triliun, galau. Nyang 2.000, nyang ata droe tan tiek lam céléng. Ban neuteubiet bak meuseujid, neujak bak mon, jak buang air kecil, meusireuk geuluwoe. Bam keunong ulée ngon binéh kulah. Meuninggai. Nyang bak ATM 15 triliun teupeue? Ata gob. Ya ata tanyoe pat? Wai beh. Meunyoe trok bak ayat nyan neubeuet, ék beungéh neukureueng kaya. Han. Tamong ju, tamong ju, tamong ju. Cana peutamong, tamong ju. Awak teuh maté. Nyoe sakét dan teupeue. Nyoe mak na méuh, ayah na péng, hana jak umrah. Keubah péng. Yo, takot enteuk ah, untuk peupayoh. Kon tapabéh kudeh cok méuh mé bak toko peubloe. Ikeu lé dak lah umrah. Beurangkat umrah. Nyoe trok keubah meupah meuninggai. Sikrek-krek isuek lé keuluwarga. Icok méuh, icok taloe jaroe, icok taloe takue, iweuek. Imé bak toko méuh, ipeubloe meurumpok péng 200 juta. Ibagi nam. Nam ibagi. Nyang bak méuh gohlom pat laén. Moto nyang ka ipeubloe meurumpok. Ibeudôh adék-adék kakak nyan ijak ju bak travel, ipasoe nan beurangkat umrah. Iroh lam kubu, eu peusawat gok pok, ai bah ngon péng lôn. Ngon péng lôn ipo. Itu lam kubu. Ha, tinggi lah mereka itu. Maka mampu. Kan jak aju geude. "Man zara qabri wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah." Soe nyang ziarah kubu lôn, wajéb syafaat bak lôn uroe kiamat, kheun Nabi. Man pat han tatem jak. Nyan tutoe Nabi nyan. Nabi siddiq, amanah, tabligh, fatanah. "Man zara qabri wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah." Soe nyang ziarah kubu lôn, wajéb syafaat bak lôn uroe kiamat. Mudah-mudahan beurangkat. Amin. Beurangkat mak ayah, umu mantong muda. Bèk singoh teuka gèt tuha barô pasoe nan. Ék-ék peusawat, ék tungkak ngon ureueng. Dong bak pintoe peusawat kajok ku. Ikheun lé pramugari, "Ibu nomor berapa?" Hana geuh. Hana geuh deuh lé. "Ibu nomor 70 ya?" "Ya." "Ini, Bu, ini kursinya, samping jendela ya." "Enggak." "Ibu pasang sabuk ya?" "Enggak." Pasang lé pramugari. Lé pasangnya, "Ibu, kopernya mana?" "Empat. Ini di atas kepala ya, Bu, ya. Nanti ambil ya. Kalau nggak bisa ambil, panggil kami ya." "Enggak." "Duduk ya, Bu, sebentar ya. Kami siap-siap ya, jam penerbangan ya." "Enggak." Nah, Mbak Zom. Mana Mbak Zom lagi? Lakèe Mbak Zom. Nyang keujeuet meunyoe lam pesawat BGPU, hana payah tanyong thon padub dalam pesawat. Beurangkat mak, beurangkat ayah. Hana yum péng droeneuh 32 juta hana yum. Mangon soe kujak, ngon lôn jih kujak. Cok lumbôi lôn bak panitia, telepon lôn. Teungku, pajan tajak umrah, beurangkat jan jih. 10 droen jak dong, leupah lôn droe. Teuma meunyoe tajak umrah, Teungku, hanjeuet lôn. Singoh beurangkat, malam nyoe lôn peurunoe. Ilôn pulang ureueng tuha-tuha, jah hana brat peurunoe. Cukup teupeu tan jeuet geulé. Hai, tajok buku keunoe. Igoe keudeh, ijak nyang keudeh. Makanya meunyoe ureueng tuha lôn tuntun laju. Ingat ju meunyoe ureueng inong ku ingat ju keu mak lôn likot. Meutamé ureueng inong meurot nyan ju. Igoe ka peuet goe keulileng, dia meutamé khan. Hana peue, makin trép tajak, makin le pahala jih. Lagèe ayah jak Jumat. Meunyoe jak Jumat, rumoh ninan, neujak rak déh, neujak. Watèe neuwoe bèk lé rak déh, rak noe neuwoe. Iji watèe woe Jumat, hanjeuet woe rak jalan jak, nyak le pahala. Meunan jih, meunan cit tajak umrah, makin meulét tajak, makin le pahala. Mampu lôn kheun nunggu tu kan hana baca jih rukon umrah, rukon jak-jak. Nyoe seumayang na rukon baca limong boh, takbir, Fatihah, tasyahud, seulaweuet lam tasyahud, saleuem. Meunyoe rukon umrah hana rukon baca, rukon jak-jak. Hana kujak lôn keunan jak droeneuh. Nyoe lôn kutamong lom hotel, bèk tamong hotel lôn. Cuman ka tajak-jak binéh Ka'bah, mungken tahanjeuet tazikir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hanjeuet nyoe. Cit jeuet. Cuman di antara rukun Yamani dan Hijr Aswad, inan na malaikat geuduek. Inan meutamong malaikat inan. Jadi, teuntang nyan baca doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Malaikat nyang meungumpul bak binéh Ka'bah, "Amin." Ya, amin doa tanyoe. Lagèe jak bak sa'i di antara Safa dan Marwah keunan lampu ijo 60 meter. Ayub nyan doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Ék plueng pi plueng, ha ék plueng jak. Beurangkaban jeuet. Cuma meunyoe ka tuha, tanyoe trép trok. Tajak lé tam sadeue lé sampéng. Ikan padong kok agah balas tinggal. Hana meujan trok. Ayo nyang muda-muda gagah. Ah, maka beurangkat. Mudah, enak mangat jak umrah. Lagak Paris tidak, lagak Taiwan tidak, lagak Hong Kong tidak. Tapi meunyoe ka leupah Mekah, Haramain, nanggroe dua boh nanggroe hareuem nyang hanjeuet itamong Dajjal. Dajjal geupeuhareuem tamong. Masa tanyoe nyang jeuet tamong hana tem tamong? Mulia that jak u Mekah. Tateumé kalon Ka'bah. Ibadah mata lima. Ibadat mata. Pertama kalon Ka'bah. Kedua kalon ie Zamzam. Keulhèe kalon wajah mak ngon ayah. Keupeuet kalon Quran. Keulimong kalon wajah ulama. Wék jaroe lom, ingat-ingat. Pertama kalon Ka'bah. Kalon-kalon kan? Ka bak kalender. Keupeue bak kalender? Nyang asli keupeue bak kalender? Nyang asli. Tapi lôn yakin, meunyoe wajah-wajah mak ngon wajah ayah meunyoe deuh neukalon Ka'bah meubram roi mata. Sabab hantom taeu beurakon. Luluh ju, "Ya Allah, ya Rabb," langsung ju tanyoe. Leumoh taju kana teumpat geukeulileng lé para rasul dan nabi-nabi Allah. Ah, makanya ibadat mata limong. Pertama kalon Ka'bah, kedua kalon air Zam-Zam, keulhèe kalon Al-Qur'an, keupeuet kalon wajah ureueng syik, keulimong kalon wajah alim ulama. Maka jih nyang hana lé mak, nyang hana lé ayah ka gadôh ibadat mata saboh. Hana lé. Mak hana lé, ayah hana lé, hana pat takalon lé. Berarti ibadat mata gadôh saboh. Tinggai peuet, kalon Ka'bah, nyan pih gohlom meujak. Tinggai lhèe, kalon Zam-Zam, nyan pih gohlom meu-eu. Tinggai dua, kalon Quran, nyan pih jareueng sabab gadôh TikTok. Cok lé teuh, ki, ki, ki. Hana mupeue ngatanya. Ilôn nyang yo bak TikTok na padum boh nyang yo ilôn. Di saah lewat ayat, lewat hadis roh tapeuék. Karena na sidroe ulama geuseumeubeuet. Teungoh geuseumeubeuet, kala lam lé bajèe, kala jengkingan, hitam nyang cop ngon punggong. Jadi jikab tu, watèe dikab murid ikheun, "Ya Imam, ya Syekh, kala jengking di dalam bajumu, kala jengking di dalam bajumu, wahai Imam." Hana peureumeun. Geubaca je hadis nyan. Geubaca, nyoe ka ikab. Hana peureumeun baca je hadis. Abéh baca hadis baru ipinah. Ban ipinah ka lheueh ikab. Geukheun sikrek, "Wahai Imam, pakon bunoe han peugah bak kamoe nyak kamoe cok kala bèk dikab droeneuh?" Geujaweueb lé gurèe nyan, "Wahai murid-murid lôn, Meunyoe lôn peugah kala di kab lôn, lôn teungoh lôn baca hadis, putôh bahasa hadis, lôn hana adab deungon Rasulullah, lôn hana adab deungon Rasulullah, maka bah di kab badan lôn lé kala, nyang namun lôn bék putôh bahasa hadis teungoh lôn baca. Nyan ban adab deungon Nabi. Tanyoe teungoh tatulak TikTok, lewat ureuëng baca hadis, muplak tacukéh. Lewat ayat peuék, lewat hadis peuék, lewat ulama baca hadis peuék. Bak meurumpak ureuëng ipok keubu, nyang keunan. Nyang keunan teudang. Coba bayangkan, dubna keusalahan ka tapeubuet. Makanya makin siuroe makin peurubah dalam kehidupan. Bék percuma maulid, tapi ambillah hikmah dalam maulid. Setiap lewat hadis, tahankan, simak watée gob baca hadis, simak. Watée gob baca ayat, simak. Sama lagée mak-mak kalon TV seupôt poh 6. Teungoh eu-eu filem, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bak RCTI. Tigon bak Indosiar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pinah bak TV 7. Allahu Akbar. Ho pinah hada mandum geubuleuen TV gak weh. Ék meunan ma. Pakon bunoe bak filem neuduek meujeuem-jeuem, pakon azan 5 minét hanjeuet neudeungoe kalimat thaibah nyang dibaca itamong punyueng singoh di akhir hayat, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang rumpok baca kalimah thaibah di saat sakratul maut tamong syeuruga. Hanjeuet tabaca lé, kareuna watée gob baca tapinah-pinah. Al-luzumu kutubi'at, teuh nyang lazem diikot. Seuréng that neupinah kalimah-kalimah thaibah, watée keuneuk maté hana woe lé. Ka jeuet hati-hati maén TikTok. Tidak ulôn larang, tapi jaga-jagalah, sepandai-pandai tanyoe lah. Ya, meunan. Alian kalon wajah ulama, jak beuet. Kalon Quran. Quran walaupun hana beuet, eu-eu tok dum pahala. Mak hanjeuet beuet, ayah hanjeuet beuet, cok Quran lop. Keu lakoe lop-lop beuet tan. Lôn dah hana kubeuet nam kulop, ira meulop tan. Nyan hana pahala beuet, tapi pahala ka kalon. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Uroe kiamat babah teugunci nyang meututoe jaroe ngon gaki. Ho kamé mata lôn bi lôn kalon Quran, ho kamé jaroe lôn bi lôn mat Quran, ho kamé gaki lôn bi lôn jak u masjid lôn ibadah, ho kamé lidah lôn bi lôn baca zikir, mandum dijaweueb keudroe. Ho kamé gaki lôn bi lôn ék odong-odong. Ihom meujaweueb ni. Ho kamé di lidah lôn bi lôn mupat. Ho kamé punyueng lôn bi lôn peudeungoe upat. Jaweueb tinggai. Hana pat peugah haba. Ubena nikmat ka geujok geutanyoe mandum. Latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Ubena nikmat geusoal balek. Maka jih hati-hati. Nah, maka jih lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal, deungon lahé Nabi geumeung rukon iman nam, rukon Islam limong, rukon ihsan saboh, 12. Nyan rahasia daripada 12 Rabiul Awal. Watée lahé Nabi, waktu fajar, hilang jahiliyah, bertemu Islamiyah. Watée lahé Nabi na peuet droe ureueng inong, Aminah, Asifah, Suwaibah, Halimatus Sa'di. Tanyoe barô meurumpok syarat maulid ikhlas. Keudua, bék na buet maksiet. Keulhèe, bék na dana-dana péng hareuem. Teungku, meuseu kucok péng bank kumaulid kiban? Bank itu nama, haleue hareuem bak transaksi. Maka jih inoe bank-bank di Aceh ka disyariatkan. Maka jih ka na ceulah untuk tanyoe keu jalan untuk gèt. Meunyoe bank konvensional mungkin tina membantu tanyoe, membantu maksiet gob. Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Bék gata tulông-meunulông bak buet maksiet dan permusuhan. Maka meunyoe takeureuja bak bank konvensional, berarti meunyoe inan na bijeunèh hareuem, meurôh tanyoe, tanyoe keunong. Maka jih mita cara teubiet berarti, ho takeureuja-keureuja, peue tatarek buka meuh laôt uroe tu. Teungoh tatarek, "Pak Bang, tarek buka." Halal, halal. Mamba bang hana cara lé. Tapi inoe ka disyariatkan. Maka jih watée ka syariat, beujalankan syariat. Mana je lagée moto. Bèk kredit, mutang aju, mutang, utang harga keseluruhan, walaupun tabayeue cicil, akad utang ilèe. Lôn peubloe moto keu droeneuh mi dengan harga 200 juta. Ka lôn teurimong, neubayeue sibuleuen 3 juta, geunap 200 lôn jok BPKB. Selesai. Nyoe jok DP 5, tôp hana meudup. Tôp sibuleuen 3 juta, 2 thôn. Hom pokok jih tôp 2 thôn. Nyang kredit, geujeuet dumpeue kredit, rumoh kredit, moto kredit, Honda kredit. Geujeuet moto teuklakson kan tip, kredit. Kredit lé. Kredit, mutang lé, akad seluruh. Makanya nyang peubloe rumoh, nyang peubloe rumoh neuputang keu nasabah. Bèk neupeukredit harga seluruh walaupun geubayeue cicil. Maka jih eunteuk mak na pengajian, ayah na pengajian, mak tanyong eunteuk lam pengajian. Nah, kiban cara eunteuk. Al-hukmu manutun bil ismi, hukum berputar kepada nama. Laén nan laén hukum. Meu'ah, meu'ah, meu'ah. Nyoe ie botol. Sah buang air kecil? Sah kan? Sah, buang air kecil sah. Lôn cok ie botol nyoe lôn buka. Nyoe beulangong kanat. Lôn boh. Cok ie nyoe lôn boh keunoe mandum lam beulangong. Lôn boh sira, lôn boh campli, lôn boh bawang, lôn boh aweueh, lôn boh boh limeng. Nyoe peue ie keunoe? Peue ie botol, peue tapeue ie, ha? Kuah. Ya kan? Watèe nan ie botol mantong jeuet buang air kecil. Watèe ka nan kuah, nan jana rhah kuah jak aju. Laén nan, padahai kan ie nyoe cit bunoe. Ha, karena lain nama. Al-hukmu manutun bil ismi. Hukum berputar kepada nama. Jadi, nyang peureulèe peugah, belajarlah supaya tanyoe nyak jiôh daripada celah-celah hareuem. Tanyoe di kota, di mana titiknya haram? Meunyoe tanyoe meugampông kan nanti na tajak u blang. Tajak u blang mè cangkôi cap buyang, keu jikak paténg gok beda. Nyoe tanyoe di kota kadang meu'ah, meu'ah siribèe meu'ah. Kadang eunteuk ceue tanoh gob. Sijingkai ceue tanoh gob tapi seuk ngon sijingkai nyang geuikat lam kubu nyoe, bak takue teugikat. Maka jih meunyoe peugöt-peugöt rumoh, hôi kiri kanan, "Izin mi, izin bapak, lôn peugöt rumoh." Kadang na teuk na roh ata droe meubacut. Gèt-gèt padang aju hana peue lôn izinkan. Elok, sama-sama aju. Tanyoe udép bertetangga bèk marah-marah. Bèk ilèe, meuseu neupeubuet-buet meunyoe hana roh gob, asai. Han, ureueng kaya peureulèe keu ureueng gasien, ureueng gasien peureulèe keu ureueng kaya. Meunyoe ureueng kaya geupeugöt rumoh watèe boco tho gak hôi. Ureueng gasien. "Assalamualaikum, Pak Wa." "Waalaikumsalam, kiban?" "Nyan jak u rumoh saya, beukilang ujeuen tiga na kabeh deungon ie dak kama. Nyan sang bak loteng kabeh peucah lom." Ureueng gasien geuék watèe. Geuék dak tampông geuék ureueng gasien. Abang nyan tanpa mengenal lelah. Tapi ci meunyoe ureueng kaya ék, sigoe ngon reunyeun geutreun. Sabab tanyoe kon droe teukenan. Makanya tanyoe peureulèe keu gob. Tanyoe uroe nyoe berhasil karena na gob likot. Nyoe hana gob likot, hana mungkin berhasil tanyoe. Maka jih ingat keu gob. Meugah gulai pliek sampai trok u Thailand, sampai trok Norwegia, meugah gulai pliek karena na laén di dalam, kon pliek tok. Na boh panah, na ôn mulieng, na kacang, na boh mulieng. Ya kan? Na u dalam, na sira. Aci nyang teubiet, saboh meutai teubiet. Kheun sira lôn, lôn teubiet daripada komunitas gulai pliek. Ha, ci pajoh gulai pliek pun nyum lom. Tabeue kan? Na meugah lom. Hana, maka jih tanyoe butuh keu gob. Anjeut taudép sidroe teuh. Maka jih leubeh-leubeh bertetangga. Maka Nabi pun dah ajarkan, apabila engkau masak kuah, masaklah yang lebih kasih tetangga. Kasih tetangga. Yang lebih dekat ngon tanyoe kasih ilèe. Jok ilèe lebih. Tidak pandang kaya miskin, kasih tetangga. Itu nyang kon. Hanjeuet that. Meunyoe taduek binéh rumoh ureueng kaya seunang, ureueng kaya peugöt pageue lhèe mètè. Tanyoe gasien kapré pageue sibeulah. Tinggai meurumpok sagai, "Pak Awan, neubi lôn boh gaseue ayue deh, boh." Tapeudak baju kapré kama sibeulah nyoe. Ureueng kaya bloe boh drien hana itamong aneuk, ék bèe ka itamong rumoh nyoe. Ka jeuet nyan. Makanya tanyoe hana peureulèe pangkat jabatan tinggi, tidak. Rezeki ka lheueh geujamin lé Allah. Inoe na ureueng gaji han, keureuja tan, pangkat tan, bu siuroe peuet goe. Na peue hana? Na, ban beungoh ka jak bak rumoh gob, ya peucicap aneuk ka bu sigoe. Cok uroe kajak nujoh kabu lom. Malam kajak bak rumoh pujok buet kabu lom. Watèe woe puwoe eungkôt lom. Pangkat han sapeue tan bu peuet goe. Nyang na pangkat siuroe sigoe pajoh bu. Hana nampak pajoh sibok ngon pangkat. Nyoe, ha? Makanya nyoe keuh nyang ka geubri lé Allah meunoe ju. Nyan bèk ragu-ragu. Berarti syarat peugöt maulid bèk na péng hareuem. Nyang keupeuet, syarat peugöt maulid bèk meulalaikan keuwajiban. Bèk gara-gara maulid tinggai seumbah, ka meuseubah, ha? Na seumayang kan? Nah, alhamdulillah. Rukon seumayang padum boh? 13. Pertama, wujud. Hah? Oh, niat. Sengaja lôn tanyong. Pertama ni, niat. Na teuh na hafai? Nah. Faedah niet jroh that badan Tuhan neubri, kubur luas nyan faedah di berdiri. Faedah takbir kubur jroh that meujeureulah, pakaian that jroh nyan faedah baca Fatihah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan. Di i'tidal Tuhan sidroe nyang bri minuman. Faedah sujud bebas jalan jak bak titi. Duek antara dua sujud singoh payong Tuhan nyang bri. Tahiyat awai Tuhan neubri kendaraan jroh that. Tahiyat akhé jeuet tajaweueb malaikat. Faedah seulaweuet Tuhan balah uroe dudoe. Habéh teutôp nuraka tujoh dum sinaroe. Nah, 13 boh. Nyan mak baca, tayang sinyak. Sinyak teungeut, mak jeuet rukon seumayang. Ha, ka habéh teungeut mandum, ka iwoe sinyak rayeuk saboh teuk. Entah keu lé lom keudroe teuh. Ya, rukon seumayang lé, lah. I'lam, ketahui olehmu, bahwasanya Allah menjadikan manusia ini daripada nama Muhammad. Bentuk manusia bak nama Muhammad, bentuk salat pada nama Ahmad. Nama Nabi padum boh mandum? Nama Nabi, asma Nabi padum boh? 201. Nama Allah padum? Asma Allah padum? Komplei kureueng, kengke lanem ya. Kengke. Huwa Rahmanu Jalla Jalaluhu, Rahimu Jalla Jalaluhu. Dan lain. Nama Allah 3000. Kan kureueng, boleh kureueng ku. Cita bileueng, nyoe lhèe ribèe. 1000 nyang na teupeue para nabi-nabi. 1000 teuk nyang na teupeue para malaikat. Padum ka na? 2000. 300 lam Taurat. 4300. 300 dalam Zabur. 4600. 300 dalam Injil. 2009. 99 lam Quran. 2999. Tamah saboh teuk dalam suhuf Nabiullah Ibrahim, geunab 3000. 3000 nama Allah geupeutamong dalam kalimat bismillah. Keunan itamong mak 3000. Karena inan na lhèe boh nama Allah. Allah, Rahman, Rahim. Allah nama zat, Rahman nama sifat, Rahim nama sifat. Sigoe tabaca bismillah, pahala 3000 nama Allah. Na le pahala mana? Sigoe baca Bismillahirrahmanirrahim, 3000 nama Allah tamong. Dua. Lôn tuléh bismillah. Bismillah, padum boh ruhueng? Bismi, ruhueng mim saboh. Allahi, ruhueng ha saboh. Rahman, ruhueng mim saboh. Rahim, ruhueng mim saboh. Bak bismillah na peuet boh lubang. Soe nyang seuring baca bismillah di donya, uroe kiamat geubi peuet boh krueng, geubi ié peuet boh krueng, krueng madu, krueng susu, krueng arak, krueng ié tabeue. Nyang krueng nyan meusambong di bawah syeuruga Jannatul Adni. Padum kana keulebihan bismillah? Dua. Ketiga, keulebihan bismillah ketiga. Soe nyang baca bismillah di donya sabe-sabe, óh watée maté jeuet keu peunawa binatang berbisa lam kubu. Lam kubu na uleue, lam kubu na limpeuen, lam kubu na ulat, lam kubu na kala, keu peunawa binatang berbisa bismillah. Kana kan? Nyoe banyak keulebihan jih, cuma nyan antara laén padum-padum boh. Alheuh nyan, nama Nabi 201, nama Allah 3000, 201 nama Nabi, dua nyang lôn cok. Muhammad bentuk manusia, Ahmad bentuk salat. Ci nyoe Muhammad nyoe hi ureuëng, mim ulée, ha jaroe, mim badan, dai kaki. Uroe kiamat, kafé-kafé geutiek lam neuraka, han geutiek ateueh hi ureuëng. Kafé geupeurupa bui, barô geutiek lam neuraka. Pakon han geutiek hi ureuëng? Kareuna ureuëng nyoe Allah peujeuet bak nama Muhammad, Allah neupeumulia nama kekasih geuh. Ya, Ahmad bentuk salat, alif dong, ha rukuk, mim sujud, dai duek. Nyoe, mak? Na gabuk neuwoe? Endom na ka? Beuôt teuk. Rong duek aju, lôn dong. Na pupu. Ka biasa lôn dong lôn. Ka biasa. Irong ka biasa duek. Keujeuet irong asai kadang lakée lé kursi. Hana bi kursi pakai lé. Sebab biasa duek. Bukai lé. Nama Muhammad bentuk manusia. Nama Muhammad, nama Ahmad bentuk alif dong, ha rukuk, mim sujud, dai duek. Rumoh nyang na meupajang kaligrafi nama Muhammad, rumoh nyan han gadôh beureukat sampoe uroe kiamat. Maka jih dalam rumoh banyak-banyak beuna kali. Cuma meunyoe mazhab Maliki, gobnyan hana pakai kaligrafi. Tapi meunyoe mazhab Syafi'i, boleh. Karena tanyoe Syafi'i, Syafi'i nyang na mampu pakai kaligrafi. Makanya tena ureuëng meukat, "Bu, ini, Bu, nama Nabi berapa satu?" "250, Bu." "20 nggak bisa?" Watée 50, 20 lagée. "Ya Allah, Bu, ini nama Nabi, Bu. Kok sadis banget minta kurang, Bu?" Kamoe jeuet 20, kabi aja ka bawah laén. Nama Nabi. Nyang meunyoe geubloe bros di keudè, watée 50, meusiribèe lakée kureueng. Inoe sineuk, inoe sineuk. Kampik-pik ka lagée takue manok kalkon. Seubeutôi jih ureuëng inong boleh, meungui beutari-tari boleh. Pulong-pulong kadang dara barô kai taleuek lé linto. Tam lakée bèk, nyang keujeuet linto bèk, bèk ôk leuek, bèk ôk leuek, meurapati tam sigoe tu. Ka teuntèe neulakoe, wai cah-cah peurumoh kutaleuek sa ka, ka hana mampu. Nyang ka taleuek sa, padum tinggai? Dua. Walaupun rujuk teutap dua tinggai. Nyan lé taleuek sa mak, tam lakée bèk, cuma nyoe keujeuet mantong. Lé taleuek sa nyan manoe-manoe beugleh, ôk-ôk neubonding. Acara bonding jih neugeusok. Nyan hana abéh péng. Lé tageusok dua uroe keureuteng lagée Indomie mati kompor, oh, tu. Alèh neupakai beudak, neupakai lipstik, neupakai cilak, neubloe kép warna pink. Oh, neutarék ukeue bacut, neubloe bajée daster nyang agak-agak meuseupet sapai. Nyan boh beutéh neululur, neuduek ikeue TV, woe lakoe. Tari gonteng. Nyang tari dah tu. Mandroe keuneuk pu kok kheun meunoe. Kheun lakoe, gata ka lôn puwoe lam nikah lôn lom. Nyan bahasa rujuk nyan. Gata ka lôn puwoe lam nikah lôn lom. Nyan ka puwoe lom até. Peujeuet keu item puwoe, kana ieu tari dah. Nyoe lheueh taleuek, brekele abéh. Até iduek lam sagoe, bungkôh ija kuto hana taturi ngon ureuëng duek. Watée ibeudôh, ya Allah, peurumoh gob. Meunan jih, ôk-ôk gata malam punyueng. Kheun lakoe, bunoe ka lôn kukheun sa, nyoe ka kutamah dua teuk jih. Kabeh berarti ka baén pandai lôn kabeh ka lheueh na woe lé. Makanya ureueng inong peureulèe beutari-tari keu suami. Tapi lôn yakin droeneuh meurungoe mandum keu gob. Keu lakoe pat tajok. Di rumoh meunan. Bèe GPU lam kama. Nyoe geujak khauri, bèe minyeuk, minyeuk wangi. Ya Ramlan boh lom. Malaikat suboh. Lam kama, bèe minyeuk simplah. Macam tu. Jiek-jiek je ke mana peugah, man? Tek-tek mati keudroe lam kama nama. Makanya bèk meunan. Peumulia, capek kamoe agam mita péng. Banteng tuleueng mita péng, masak droeneuh meungui bak gob. Tapi nyoe pakaian ureueng inong ubah bacut. Kamoe bacut wajéb ubah. Karena ureueng inong nyang komondai ureueng inong tamong syurga Fatimatiz Zahra. Nyang komondai pada laki-laki nyang muda-muda Saidina Hasan dan Husein. Nyang komondai ureueng mukmin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mak ubah pakaian beulonggar-longgar mak pakai. Adik-adik nyang gadis-gadis nyang jak fakultas ubah pakaian. Tanyoe na meuninggai, hana mungken inoe di Banda Aceh sabe wét-wét hana mungken. Pasti ya liang lahat nyan tatamong, nyang ijaga fan nyan tabalot, teuma tidak tahu kapan, karena geusöm lhèe teumpat maté, seubab watèe, watèe maté han geupeugah. Seubab teumpat watèe nyan han geupeugah. Soe geupeugah ngeusöm. Gak geupeugah, meunyoe geupeugah malam nyoe ka pucat teuh. Begitu malaikat, kah meuninggai lusa, kah meuninggai 10 uroe teuk, kah meuninggai 2 buleuen teuk, kah meuninggai teuk poh 3 malam. Nyang meuninggai poh 3 jika bunoe ka teuheu. Ai geuduek, pakon teuheu. Kacang ék. Masalah ék. Ngon peujeuet meunan. Poh 3 meuninggai. Soe geusöm ngon geupeugah? Ngon geusöm. Jangankan maté, musibah mantong geusöm. Na geupeugah musibah? Ha, musibah. Maka jih bèk lé bangga. Tanyoe na maté. Tanyoe na meuninggai. Maka jih pakaian ubah, ubah pakaian. Sigohlom tabalot droe ngon ija putéh ubah. Boh keupeue teuma tapeudeuh-peudeuh bak gob. Neujak khauri. Neuseupet-seupet, neuteubiet bak jalan keunong siluweue. Entah watèe tawét, entah ka maté teulé. Tapi ingat, Fatimatiz Zahra singoh ka geuhôi rombongan ureueng inong. Rombongan ureueng inong geuhôi singoh, ureueng inong nyang longgar-longgar bajèe. Pakai bajèe nyang muslimah, bèk-bèk that meusolek-solek. Nyoe jak bak pesta, jak aju, nyoe ka boh bulèe mata. Ka meudara barô nyang boh bulèe mata, ureueng jak dara barô ka boh noe sineuk, noe sineuk. Agoe bak TV, bak TV na pakai lé Syahrini pakai. Awak nyoe ék moto Alphard ék. Ék moto dari Jawa Timur, Jawa Barat ya. Itu moto bulèe mata gesot na narot. Alphard. Teuh tak dara barô. Dari inoe teuh tak dara barô keudéh u Samahani. Pakai bulèe mata. Moto pandai Alphard, moto teuh likot. Tu ban nampak khauri geutanyoe bangai hok, bulèe mata lé sini tu. Kai peue lam blang. Irong buet nyang kong-kong buet na buet. Nyang hana-hana igop na buet. Nyoe ukèe ka cèk-cèk, meuteu'oh lôn udép di kota ka cèk ukèe. Nyoe nak cèk-cèk habéh péng mantong. Meunyoe hawa itam, woe inoe puka pintoe culok likot ensel. Citôp pintoe malimong nyoe itam. Nyang hana meujan gadoh nyan. Inoe ôk ka cèt-cèt ôk, ya Allah, rineng ka geucèt ôk, ka pirang-pirang, anta eu sigoe-goe ka lagèe ureueng ikak ganti. Peue jeuet irong, pane eu tatanyan duman. Bèk lé ubah keudéh, donya karab kiamat, ha? Insya Allah lheueh nyoe beurubah. Pingat barangkasoe jeuet pingat, leubeh ingat taingat keu droe teuh. Tanyoe na meuninggai, tanyoe na maté. Bèk singoh Fatimah han geuturi tanyoe uroe kiamat. Jadi keu ya Fatimah neucok lôn, hana lôn turi gata lôn, hana lôn turi gata lôn. Oh, dan jak tengah. Ngoh-ngoh rinai pada masa tengah. Makanya ubah pakaian. Boh ka lheueh mak, bismillah beuna. Jadi, salat, ya, nama Nabi Ahmad jeuet keu bentuk salat. Rukun seumayang lhèe blah. Pertama, niet. Innamal a'malu binni, dong seumayang. Sigohlom seumayang na udhu. Rukun udhu padum? Nam. Rukun udhu nam. Dua thô peuet basah, nyang hana muphom jak meulasah. Nyoe. Nyang thô lam hadis, nyang basah lam ayat. "Idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum." Apabila hendak kamu berdiri salat, maka basuhlah wajahmu. Basuh tangan hingga sikumu, dan sapulah kepalamu, dan basuhlah dua kakimu hingga mata. Nah, toh mata, toh kaki. Nyoe mata, nyoe kaki. Jadi, nyoe tarah kaki, nyoe phon. Sapu dua mata kaki. Jadi, peuet lam ayat, dua lam hadis, niet dan tertib. Berarti rukun wudhu enam. Teuma Teungku, rhah punyueng sunat, rhah babah sunat, rhah lhèe-lhèe goe sunat. Nyang wajéb cuma enam, rhah muka, rhah jaroe, rhah ulèe, rhah gaki, niet dan tertib, cuma enam tok. Watèe wudhu niet, sahaja lôn meuwudhu. Lôn Teungku, sahaja lôn rafa hadah ubit anggota seumayang lôn, peureulèe tulông ngon Allah. Boleh, boleh, boleh. Teuma teulampau panyang, kok trép. Bulèe keunong ka bilang kulah dulu. Ya, nyang paneuk boleh. Sahaja lôn meuwudhu lillah. Cuma mak-mak nyang sering pakai bedak, rhah bedak ilèe. Bèk enteuk neuroh neuratakan ie bedak. Ha, roh neuratakan ie bedak. Jadi bedak nyoe neupinah bedak. Jadi ureueng inong nyang suka-suka pakai alas-alas bedak nyan, ho nyang jak mè nyaring rhah pingan dia. Enteuk cok nyaring rhah pingan, uak udak. Ikeu lé ngon peue nyan teungoh kuat shadow. Mana nyoe ie bedak, ha? Ie bedak. Nyoe kan? Nyan teuk bisa saja enteuk kan berubah ie dengan ie bedak. Ah, meunan. Jadi uduk. Selesai rhah muka, rhah jaroe. Rhah jaroe hingga singkèe incin, puta-puta kadang agak sarat, ukèe, maka jih ukèe koh bèk panyang. Kheun Nabi, "Ya Abi Dzar, kurut kukumu, kurut kukumu, karena pada kuku ada setan." Makanya Nabi nyang bri panyang ukèe na setan. Maka jih ureueng jameun kan gak geude kheun, "That ukèe lagèe burông." Hai langsong ureueng jameun, langsong aju. Maka jih meunyoe haba mak-mak jameun, ayah-ayah teuh cit ayat ladôm kheun. Ah, pajoh beulukat neuk sigohlom jak sikula, kèk pruet lôn mak. Pajoh ju niet keu ubat, pajoh ju niet keu ubat. Nyang bahasa mak nyan ayat nyan. Kheun Allah, lôn Allah, kiban lôn idan lé hamba lôn meunan lôn bri. Nyoe idan ubat, ubat lôn bri. Nyoe idan peunyakét, peunyakét lôn bri. Maka kheun mak niet keu ubat. Ya tapajoh bibie na sakét pruet. Tapi nyang beutôi, neudan nyan beucocok dan mukallaf ngon nafsul amri. Bèk enteuk ipeuduek Baygon nak niet keu ubat seungab. Kan kon buet. Nyang cocok zan mukallaf ngon nafsul amri beucocok. Ah, meunan. Makanya, uduk. Selesai uduk, Allahu Akbar. Seuleuh uduk na baca doa. Na doa uduk kan? Kiban doa jih, "Allahumma laka sum." Kupu doa buka puasa. Nyoe kheun ureueng jameun doa batèe geupeugah. Geukheun doa batèe sabab lheueh geutueng seumayang geudong di batèe. Geukheun doa batèe. Soe nyang baca doa nyan, Allah buka pintoe syeuruga. Tapi nyang leubeh lagak lom, mak ayah baca inna anzalna bak ujong. Abéh neubaca doa uduk, neusambong inna anzalna. Soe nyang sambong inna anzalna sampoe abéh, nyan ie uduk mandum geupeujeuet keu malaikat, malaikat nyan geulakèe amphon keu po uduk. Tapi keulebihan inna anzalna. Mandum ku maksud tarak kujak kubaca jeuet. Jeuet juga dia pada hantem. Inna anzalna, tu lam salah baru abéh. Jeuet cit, mam nyoe neudong leubeh meuteuleuhat. Abéh uduk lheueh doa tamong sajadah, salat. Tanyoe geuhôi lé Allah siuroe simalam padum goe geuhôi? Limong. Hayya 'alas salah. Sa. Hayya 'alas salah. Dua. Hayya 'alal falah. Lhèe. Hayya 'alal falah. Peuet. Suboh peuet, leuhô peuet, asa peuet, meugreb peuet, insya peuet. Limong kali peuet, 40 goe. Meugrak han langkah, meubeuet han punggong. Pak Sekdes sigoe hôi, "Pengumuman BLT ka iteubiet." Niet gohlom maté peunoh kantô keuchik. Pakon bagah droe, kana na fulus. Na fulus mulus, hana fulus mampus. Makanya ci salat. Maka jih ureueng azan beulagak su nyang ijak gob. Ureueng azan piyo-yo ureueng. Halo ujong tu. Nyang habéh azan pancéng seulaweuet lah, ya Maulana, ya Habibi. Neupreh kamoe bak ulée titi, meunyoe han neupreh, ancam Nabi lom. Makanya, nyang azan-azan Maghrib, kon salah seulaweuet. Maghrib watée jih tingkat, bék gadôh seulaweuet habéh Maghrib. Igoe ka Isya ka nyang mantong, "Ya Rasulullah," igoe ka Isya. Makanya ureueng azan beulagak-lagak su, tapi insya Allah inoe lagak-lagak su. Nyang dong imum piléh lagak-lagak su. Teuma nyang lagak-lagak su dong imum, nyang carông-carông tajwid, bék hana sah gob. Tapi payah mita imum nyang galak jamaah. Sabab meunyoe hana galak jamaah, hanjeuet tadong imum, gadôh sah gob. Karena igoe ka dipike tanyoe, hana pike seumayang. Allah, keupeue jih dong imum lom. Tapi meunyoe na jamaah 100 nyang hana galak 20, itu nggak apa-apa, langsung imam. Nyoe le ureueng hana galak ngon ureueng galak, nyan atret. Mungkin na sesuatu bak tanyoe nyang hana gét imam. Mungkin tanyoe na sifat-sifat nyang hana galak ureueng. Gaji tanyoe jeuet keu imum beureundah hati, beutawadok, sering senyum, tutur sapa. Karena tanyoe ureueng dang ikeue, membahayakan tanyoe tamé gob. Ada, maka jih watée dong payah paléng u likot, saf beuteupat dan beurapat. Ta-eu makmum thon padub. Kadang makmum na umu ka 60, na 65, na 50, na 70. Itu kari, dan mubuet jih ke. Allahu Akbar. Mit pih gak su. Bismillahirrahmanirrahim. Makmum nyoe seumayang pun tabakah. Keukan hanjeuet jeuet panyang, tapi ta-eu keuadaan gob. Ar-Rahman. Gok keudeh. Makmum likot keunoe nèk tu. Abéh saleuem beukheun mak ngon awalu wal akhiru, nyoe akhé, nyoe awai, nyoe akhé, beumaté ku han kujak lé ke. Teutak jra ku ngon imum nyan saboh. Keukan salah gob, tanyoe na keuadaan. Ci, ci, ci seumayang sidroe, baca aju panyang-panyang. Jeuet, tapi nyoe keuadaan gob. Karena na keujadian masa Nabi, teuh ureueng seumayang, ya woe. Na ureueng jak, "Ya Rasulullah, iji bunoe, watèe gob seumayang, iwoe. Hai keu seumayang." Nabi bijak. Dan pakon, "Hom, soe dai imum?" "Pulan." Geuhôi imum, geuhôi nyang woe. Nabi. Nyang imum geuhôi, nyang woe geuhôi Nabi. Pakon tawoe? Teuh panyang Rasulullah, hai ka dong. Kheun Nabi, "Bèk woe-woe lé, gata pih kalon keuadaan gob." Ha, Nabi bijak. Ha, bèk woe-woe lé, gata pih kalon keuadaan gob. Geujeuet nyoe bèk suka-suka tanyoe. Lagèe ureueng baca doa, ubé gapai. Bak Samadiyah lom di ureueng deuk, aduh. Jadi nyang baca doa kadang-kadang anggok lé. Ah, tabaca doa ya nyang menyangkut ngon manyèt, ah, meunan. Bèk trok kunut-kunut lé dah meunan. Kadang teuk na nyang muphom bacut, nyang peujeuet ka doa nyang ka keunan na. Ladôm doa piye teumeu'ong-'ong awai. Geuridin, ujoh. Nyang gli teumeu'ong-'ong. Aduh pun. Itu, mi kaji betadine ni baca. Ah, makanya hati-hati sembahyang. Nyang dong imum, perhatikan kelebihan jamaah. Nyoe ayah jak jamaah ayah. Lôn kalon masjid peunoh, han lôn. Ureueng luwa mandum. Ayah jak jamaah, man kamoe inong nunggu, ureueng inong jak, jak. Kecuali ureueng inong nyang banyak godaan. Teuh neujak tuboh teubiet kan, na awak hôi, hai sit, sat sit, wabah. Nyan teumai rumoh. Sabab le that godaan. Man nyoe tak tanyoe teubiet umu ka 70. Tateubiet tajak na aneuk muda, meuseue bèk jih goda tayue meuseue. Dek, godai nenek dong. Ikheun dah. Jak aku godai, godai. Na peureulèe kuantat, kuantat. Godai nenek dong. Igok teuh lewat bèe minyeuk Casablanca. Nyoe teuh lewat bèe bunga bukée. Godai nenek, maka jih seumayang. Meunyoe taseumayang jamaah, imum makmum, na imum makmum. Jadi sidroe geutueng, imum tok geutueng, makmum saboh tan geutueng. Gara-gara geutueng imum, Allah bi pahala ban saboh meuseujid. Saboh meuseujid geubi, karena tanyoe ikôt makmum. Teungku, ata imum hana geutueng, lam kawan jamaah na nyang geutueng sidroe. Ngon wab geutueng ata nyan, mandum geubi pahala. Teungku, imum tan geutueng, makmum tan geutueng. Allah geutueng jamaah. Nyang iteubiet han. Meunyoe taseumayang jamaah, Iblih agak susah goda. Karena tanyoe meuramé. Nyoe taseumayang sidroe di rumoh, peue le mulang. Nyang ka tabeudôh ka teuingat, nyoe peue lé peuet nyoe. Alah teuingat ku teungku peugah geucok nyang di ka sujud lom. Nyang teungoh sujud teuingat nyoe ka rukuk peue lom ka rukuk lom. Oh, tabuka CCTV. Hana neudoa piléh seumayang. Karena tanyoe sidroe deh, geutamsilan lam kitab. Ureueng salat seorang diri bagaikan binatang kambing masuk dalam hutan, maka cepat diterkam kalau seorang diri. Tapi meunyoe itamong meukawan agak susah. Meunan tanyoe seumayang ramé-ramé, Iblih agak susah goda. Nyoe sidroe teunapue na, bis, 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 bis. Hana meujalan. Seumayang jamaah. Karena keu seumayang jamaah le keulebihan. Seumayang. Allahu Akbar. Nyang teupeutamong lhèe boh kan? Kasa, ta'rat, ta'wo. Ta'ayih. Allahu Akbar. Bèk panyang bak bar. Ladôm trép itamong. Allahu Akbar. Nyang kita maksud nyan. Hanjeuet panyang bar, panyang bak kalimat Allah jeuet. Allahu Akbar. Teungku tabeuet jaroe, ék na. Éh noe jeuet. Éh noe jeuet. Mandua jeuet. Allahu Akbar. Sah. Allahu Akbar. Sah. Allah, embek. Sangkeut lagi pahang inggom dah. No. Allahu Akbar. Peuduek jaroe teuh jaroe lhèe boh. Saboh, dua, lhèe. Nyang lagak ata teungoh. Ibu kelingking manis genggam, dua lepas. Ah, ini kan lagak. Pah tabari pah nun tabari na pah na. Ah, alèh nyan, meunyoe peuduek ateueh badan, nam boh ateueh badan. Allahu Akbar. Di bawah pusat. Hambali. Allahu Akbar, ateueh pusat. Maliki. Allahu Akbar, lepas, hana peuduek sapat. Maliki. Allahu Akbar, ateueh pusat yub dada. Syafi'i. Allahu Akbar, tan jantong. Syafi'i. Allahu Akbar, dadah pah mazhab keenam. Nam boh. Tapi droen teungoh saboh bak neupeugah manam. Allahu Akbar. Kenapa jeuet meunan kah saboh nyoe kah? Beuklam jelas geupeugah teungku. Lôn peugah manam, kadang singoh, kadang singoh. Mudah rezeki berangkat umrah. Amin. Trok bak Ka'bah Madinah meuseumayang binéh awak India. India mazhab Hanafi. Oh, hana sah. La yasih, la yasih. Pokoknya hana sah. Aina antum, antum, aina antum? Indonesia. Indonesia, Syafi'i. Syafi'i. Ana India, Hanafi. Tak paham? Pokoknya hana sah. Kai peugah jih Hanafi, mantong pokoknya hana sah. Makanya meunyoe ka tateupeue, ha mungken tapeusalah gob. Lagée baca tahiyat meumat-mat neujaroe, sah seumayang. Tapi meumat-mat jih setiap bertemu kalimat Allah. At-tahiyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah. Setiap bertemu kalimat Allah, dia hukum lé phon nyang meunoe-meunoe. Meunyoe hawa mot-mot payah meurunoe, kiban huköm mot-mot, bèk ka mot-mot gob, mot-mot tanyoe. Nyang meunyoe itumé lé aneuk miet ong nyang cèk-cèk iteurom. Sabai pike peue teuma meu'en nyoe keu jih nyan. Mot-mot nyan jih na huköm, na huköm. Karena hana sampai bateue seumayang, karena nyoe anggota ubeut. Meunyoe nyoe han bateue seumayang anggota ubeut, adak meunoe-meunoe neupeugah han bateue. Teuma nyang bateue jih karena meuitikeuet eunteuk hana gèt. Pakon mot-mot ngon buka pintoe syeuruga, nyan rot nan masalah. Pakon mot-mot Tuhan sigoe saho. Peujeuet sigoe saho, meunan sigoe likot. Maka jih bèk meunan, ka mot-mot, mot-mot laju, sabab na mazhab nyang mot-mot. Tapi nyang peureulèe peugah, seumayang droen peue mazhab ilèe? Peue PI? Muhammad Idris Asy-Sya Buro. Ha, bagaimana PI? Muhammad Idris Asy-Sya. Nyoe ata tanyoe dua boh, saboh meunoe, saboh meunoe. Nyoe barangkali jeuet meunoe pih jeuet, meunoe pih jeuet. Teukeudi na ureueng peuduek di bawah pusat, bèk neupeusalah, sah juga. Cuma pahala sunat hana seulengkap nyan teuk, beda-beda mazhab. Abéh peuduek jaroe langsung doa iftitah. Abéh iftitah huruf Fatihah 156 boh. Na nyang peugah 155, saboh tinggai bateue seumayang. Ngaji Fatihah beugèt baca. Ha, jak nyoe ka jeuet jak peutupat Fatihah bak gurèe-gurèe. Bak gurèe nyang teureung tajwid, lôn tajwid hana that paham that. Jak beuet tajwid saboh glah, glah keudroe, hana glah keudroe nyoe. Ha. Allahu Akbar. Nyoe Fatihah meugeuleueh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Arwah ma baca. Rakaat pertama arwah ma, arwah ayah. Na nyang baca Fatihah deungon seumangat. Iyyaka na'budu. Di teuseumayang suboh, di lampu meuseujid maté. Na ureueng teungoh itu seumayang, jibeudôh beulikot, beudôh nda, ya Allah, ju. Keulingan keupeue kawoe burông lam meuseujid. Kan burông ureueng baca Fatihah. Na teungoh baca Fatihah beureusen lé, peue mèk-mèk lé dong. Hush! Alhamdulillah. Refleks meukeue alhamdulillah. Ya sampai nggak tahu. Ya rahakumullah. Geungon ka jeuet, geutamah keudroe, yahdikumullah, mandua masalah nyan. Bèk neuseuôt bah inan puih-puih keudroe. Oke, biasa aju. Abéh Fatihah, baca ayat. Abéh ayat nyang le bateue bak rukuk. Bak Fatihah le cit. Watèe imum baca Fatihah, tanyoe geuyue iem, geuyue simak. Iem. Ladôm hana buet bak iem, na kacang lé goe tulak-tulak. Itu biet kacang bak ujong lidah geuplueng. Ipo kacang bak punyueng ngon. Ipike ngon peue geusong bak punyueng. Icok bak ié kacang, ipajoh-pajoh. Awak leupah nyan pajoh ke hana buet nyoe kian. Nyan geumaro deungon seumayang. Ban buet geumaro. Meunyoe geumaro sineuk han bateue, nyoe ngon taubeut. Nyan han bateue. Sineuk. Nyan cit meuri ju na beuet, nyan meunyoe meunoe-meunoe na beuet. Nyan. Lagèe awak nyoe nyang teulawah, rak-rak trok tutu Halimah nyan. Iduek binéh gleh nyoe. Nyang meunoe bateue, limong, 10, 15, 20. Nyoe bak inoe pi guru, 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 guru. Abéh seumayang jipiléh keureupeng di musala. Alah kiban seumayang. Lheueh nyan rukuk nyang le bateue bak beudôh. Sami'allahu liman hamidah. Nyang kamoe agam, alim, hampir-hampir. Hana meuhafid. Sami'allahu liman hamidah. Idong. Nyoe rinong teuleukom. Sami'allahu liman hamidah. Nyoe watèe sujud, Allahu Akbar. Geulieng dum salah. Ikeu deungon keupeue lilieng kok kek dum salah. Na sah, ya? Alhamdulillah, berarti ka carông kan. Ansah meunan sah sujud teuleukom, tabai ék, ada bedah ék. Kecuali dua boh teuleukom, saboh neupeuduek, saboh neusok. Nah, nyan sujud, watèe sujud beukeunong anggota tujoh. Padum boh anggota tujoh? Hai cit ka tujoh ni lapan. Tapi ulama sufi lapan geubileung. Geukira até sapeue. Allahu Akbar, dua jaroe, dua gaki, dua dot. Ka nam kan? Ulèe sapeue. Makanya watèe sujud dua jaroe, dua gaki, dua gaki neupeudong, peudong. Hana meucéh meulimong neuk sabab na nyang paneuk tu'ék tadi. Kana lhèe-lhèe neuk sahoe ka jeuet. Alheuh nyan, watèe tasujud dua jaroe, dua gaki, dua dot. Ulèe bèk beuet-beuet. Ladôm ka lheueh geupeuduek sigoe, geubeuet lom kana sakét meutheun aneuk batèe. Hanjeuet beuet-beuet. Bah meunan lé. Alheuh nyan duek tasyahud. Meu'ah beuraya meu'ah. Tanyoe nyang geubri seuhat lé Allah, kadang badan teugeumuk, 'oh watèe taduek tasyahud, ladôm iboh ujong jaroe lé punggong. Allah, kudeuh jak. Ya kan? Nyoe nyang geubri seuhat lé Allah. Jadi, neujaga posisi bèk sampai, oh, ayo hom tunyok. Kiblat ayo hom tunyok nyoe sidroe tu. Jadi taseujajar, walaupun punggong ka igeusé, nyoe taseujajar tunyok. Bèk tabi meunurot ulèe teuôt. Aduh, aduh, keu deungon peubuet ulôn. Kudeh tunyok. Dan makanya salat nyang ka tapeubuet siuroe simalam limong boh watèe, nyang pertama, "Inna awwala ma yuhasabun nasu bihi yaumal qiyamah as-salah." Nyang paleng phôn tapeuriksa uroe kiamat, salat, salat, salat. Maka tamong kubu nyan ilèe. Teuma ayah ka geucok, ka geuseumanoe, peugafan, seumayang, kan ka geumè ubit kubu. Lheueh geupeutamong lam liang lahat, geuplè tanoh, geurôn, peuduek bak lawah, peuduek batèe, plè ie, beudôh ureueng geuwoe. Ka abéh geuwoe mandum, ka tinggai tanyoe, ka trok malaikat. Ya jenazah. Beudôh. Plak teuduek, lagèe sot teuduek. Man teungku gafan ho, bèk nyang balong leubeh lom teumong. Man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma imamuka, wa ma qiblatuka, wa ma dinuka, wa ma tauhiduka, wa ma ma'rifatuka, wa man ikhwanuka. Lapan boh. Kadang sileubeh. Tapi jawaban jih mandum dalam seumayang. Meunyoe yakin keu seumayang, insya Allah leupah. Man rabbuka? Allahu Rabbi, karena lam seumayang meuulang-ulang Allahu Akbar. Wa man nabiyuka? Toh Nabi? Muhammad Nabi, karena lam seumayang selalu taseubut Nabi. Bak tasyahud, Allahumma shalli ala Sayyidina. Tamah Sayyidina ngon hana tamah teutap sah seumayang. Meunyoe neutamah Sayyidina, meutamah adab ngon Nabi. Nyak na beda, teuh Muhammad Nabi, teuh Muhammad jak u blang. Jadi Muhammad Nabi tamah Sayyidina nyang meuri. Man Nabi na geupeusayét droe geuh na, kheun Nabi, "Ana sayyidukum waladi Adama yaumal qiyamah." Lôn panghulèe aneuk Adam pada hari kiamat. Nabi pernah geuseubut droe sayyid, maka tanyoe tamah Sayyidina, meutamah adab deungon Habibina. Geutanyong keu lhèe, "Ya janazah, wa ma imamuka?" Teuh imum keuh? Ijaweueb lé manyét, "Qur'anul Karim," karena lam seumayang meuulang-ulang tabaca surat Al-Fatihah. Geutanyong keu peuet, "Ya janazah, wa ma qiblatuka?" Teuh kiblat keuh? Ijaweueb lé manyét, "Ka'batullah," karena limong boh watèe seulalu meuarah dada u kiblat. Geutanyong keulimong, "Ya janazah, wa ma dinuka?" Teuh agama keuh? Ijaweueb lé manyét, "Dinul Islam," agama Islam agama lôn. Karena ureueng seumayang ureueng peudong agama, ureueng hana seumayang ureueng peuruntoh agama. Geutanyong keunam, "Ya janazah, wa ma tauhiduka?" Toh tauhid keuh? Mengesakan zat, mengesakan sifat, mengesakan afal. "Ya janazah, wa ma ma'rifatuka?" Toh makrifah keuh? Membedakan toh nyang kadim, toh nyang baharu. Geutanyong keulapan, "Ya janazah, wa man ikhwanuka?" Toh saudara keuh? Ijaweueb lé manyét, "Mukminin, mukminat, muslimin, muslimat." Lam seumayang na taseubut mukmin? Bak ujong doa iftitah. Na kan, bak ujong jih? Ha, maka jih mandum jawaban jih dalam, seuleusai abéh geutanyong mandum, tidong ureueng lam kubu. Cukup tari tidong. Kheun malaikat, "Ya janazah, man hazar rajul?" Hai manyét, nyoe soe nyoe? Soe nyoe? Nabi Muhammad tidong. Tapi tanyoe cingang, hanjeuet tajaweueb. Cuma meunoe-meunoe. Apa meuteumpa? Hai Nabi hanjeuet tajaweueb, kiban hi dalam kubu. Makanya jinoe keuh di donya beuleu seubut-seubut Nabi supaya lam kubu meunyo taturi teuh Rasulullah. Meunyoe galak keu Nabi, sebut Nabi, contoh akhlak Nabi, jaga warisan Nabi. Maka hikmah tapeugah maulid, karena meutamah dekat ngon Nabi, óh trok lam kubu mudah tajaweueb Nabi. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Ka jikeunoe mak ayah teungku sekalian, kapan-kapan tasambung lom panjang lebar, kadang na salah silap tapi até neupeumaaf.